ជំរាបសួរនាងខ្ញុំវងរីលីដាអ្នកស្រាវជ្រាវជាន់ខ្ពស់នៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធ្វើកិច្ចថ្មីនេះថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំមានកិត្តិយសដែលបានធ្វើជាគណៈចាត់តាំងកម្មវិធីថ្ងៃបတ်បង្ហាញម្ចាស់នាងខ្ញុំមានកិត្តិយសសូមគោរពស្វាគមន៍ចំពោះវត្តមានអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិងភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់មកកាន់កម្មវិធីថ្ងៃបတ်បង្ហាញម្ចាស់មុននឹងចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិងភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់មេត្តាសម្រួលឥរិយាបថដើម្បីគោរពភ្លេងជាតិនៃព្រះជាម្ចាស់កម្ពុជាចាសសូមអរគុណក្នុងនាមគណៈចាត់តាំងកម្មវិធីជាកិច្ចចាប់ដើមនាងខ្ញុំសូមគោរពអាយដាមបណ្ឌិតគង់ម៉ារីអនុរដ្ឋលេខាធិការនៃក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងជាប្រធានគណៈប្រឹក្សាភិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធ្វើកិច្ចថ្មីតេជោអាយដាមបណ្ឌិតតាំងមុនីនាយកប្រតិបត្តិមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធ្វើកិច្ចថ្មីតេជោអាយដាមបណ្ឌិតឈៀងវ៉ាន់មុនិននាយកប្រតិបត្តិសហគមន៍ខ្មែរលោកបណ្ឌិតអឹងចានីប្រធានសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងប្រធាននាយកប្រតិបត្តិនៃធនាគារអេស៊ីលីដាអ្នកតំណាងដែលមកពីស្ថាប័ននានាជាលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលបានចូលក្នុងកម្មវិធីនេះនាងខ្ញុំមានកិត្តិយសសូមជម្រាបអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិងភ្ញៀវកិត្តិយសមកកាន់កម្មវិធីថ្ងៃបတ်បង្ហាញម្ចាស់ឲ្យបានជឿថាកម្មវិធីនេះត្រូវបានរៀបចំឡើងដោយក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធ្វើកិច្ចថ្មីតេជោនិងសហការរៀបចំដោយសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងសហគមន៍ខ្មែរកម្មវិធីបတ်បង្ហាញម្ចាស់នេះត្រូវបានរៀបចំឡើងក្នុងគោលបំណងដើម្បីប្រកាសនៅចំណោទបញ្ហារបស់ក្រុមហ៊ុនដៃគូពាក់ព័ន្ធនិងស្វែងរកដំណោះស្រាយពីសិស្សនិស្សិតធុរកិច្ចជននិងក្រុមហ៊ុនដែលមានសមត្ថភាពក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាទាំងនោះក្នុងនាមគណៈចាត់តាំងកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់អ្នកឧបត្ថម្ភនិងអ្នកគាំទ្រកម្មវិធីដែលក្នុងនោះរួមមានការិយាល័យនិទានកម្ពុជា CBC ធនាគារ Asia PLC ធនាគារឯកទេសវិញ Cambodiaធនាគារភ្នំពេញ PPC Bank ធនាគារពាណិជ្ជកម្មក្រៅប្រទេសនៃកម្ពុជា FTB ក្រុមហ៊ុន IGTech ធនាគារវឌ្ឍនអាស៊ីចង្កាត់ ABA ក្រុមហ៊ុនបងលួយក្រុមហ៊ុន Huawei ក្រុមហ៊ុន DFDL Legal Tax and Investment Expertise និងក្រុមហ៊ុន Morocco Technology នាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ដៃគូសហការរបស់យើងដែលរួមមានសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជា CMA សមាគមសហព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុនិងបច្ចេកវិទ្យានៃកម្ពុជា CART ធនាគារឯកទេសវិញ Cambodia ក្រុមហ៊ុនបច្ចេកវិទ្យាកសិកម្ម Agribuddy និងក្រុមហ៊ុន Smart Asia Cargo Ltd ចា៎ជាចុងក្រោយបងប្អូននាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ដៃគូផ្សព្វផ្សាយរបស់យើងដែលរួមមានសាកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទភ្នំពេញវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាកម្ពុជាសាកលវិទ្យាល័យជាតិគ្រប់គ្រងវិទ្យាស្ថានជាតិបេស្នីទូរគមនាគមន៍បច្ចេកវិទ្យាគមនាគមន៍និងព័ត៌មានវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាគិរីរំក្រុមហ៊ុន Sisters និងក្រុមហ៊ុន Top
optimizer មុននឹងឈានចូលកម្មវិធីបន្តនាងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញជម្រាបពីរបៀបវិរៈនៃកម្មវិធីថ្ងៃបទបង្ហាញបញ្ជាក់នេះដូចតទៅកម្មវិធីទី1គឺភ្លេងជាតិកម្មវិធីទី2ការថ្លែងសន្ទរកថាស្វាគមន៍របស់លោកបណ្ឌិតអឹងចានីនិងឯកឧត្តមបណ្ឌិតជាងវ៉ាន់មុននិនកម្មវិធីទី3ការថ្លែងសន្ទរកថាបើកកម្មវិធីរបស់ឯកឧត្តមបណ្ឌិតគង់ម៉ារីកម្មវិធីទី4ការធ្វើបទបង្ហាញពីនិវានុវត្តន៍ម្ចាស់របស់កញ្ញាខឿនស័ក្តិសុនីតាអ្នកជំនាញអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីនៃមជ្ឈមណ្ឌលធុរកិច្ចថ្មីឌីជោកម្មវិធីបន្ទាប់ការធ្វើបទបង្ហាញពីចំណោទបញ្ហារបស់ដៃគូសហការរបស់កម្មវិធីនិងកម្មវិធីបញ្ចប់គឺការថ្លែងសន្ទរកថាបន្តកម្មវិធីរបស់ឯកឧត្តមបណ្ឌិតតាំងមូលីចា៎ជាដំបូងនាងខ្ញុំសូមស្វាគមន៍លោកបណ្ឌិតអឹងចានីដែលជាប្រធានសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងជាប្រធាននាយកប្រតិបត្តិនៃធនាគារអេស៊ីណាដើម្បីថ្លែងសន្ទរកថាស្វាគមន៍ចា៎សូមគោរពជម្រាបបាទសូមអរគុណបាទជាបឋមបាទខ្ញុំបាទសូមគោរពអាដាមបណ្ឌិតគង់ម៉ារីអនុរដ្ឋាភិការនៃក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាវិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលធុរកិច្ចថ្មីដេជោលោកបណ្ឌិតជាងវ៉ាន់មុននិននាយកប្រតិបត្តិនៃសហគ្រិនខ្មែរអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីនិងនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីតាំងនាមឲ្យសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជាខ្ញុំបាទសូមស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅនិងសូមសម្ដែងនូវការគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ចំពោះវត្តមានដ៏ឧត្តមឧត្តមរបស់អាដាមលោកជំទាវលោកអញ្ញាលោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃបទបង្ហាញបញ្ច្រាស់នៅក្នុងថ្ងៃនេះតាមរយៈកិច្ចប្រជុំ virtual conference ថ្ងៃនេះគឺជាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏សំខាន់និងគួរឲ្យកត់សម្គាល់មួយទៀតដែលបន្ទាប់ពីបានចុះអនុសារណៈនៃការយោគយល់គ្នារវាងមជ្ឈមណ្ឌលធុរកិច្ចថ្មីតេជោនិងសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជាក្នុងកិច្ចសហការជំរុញបរិយាបន្នហិរញ្ញវត្ថុនិងកសាងសមត្ថភាពធុរកិច្ចថ្មីនិងការទ្រទ្រង់ប្រព័ន្ធសេដ្ឋកិច្ច Digital នៅកម្ពុជាលោកជំទាវអាដាមលោកស្រីនៅក្នុងពេលវេលាដ៏លំបាកដែលបណ្ដាលមកពីការរីករាលដាលនៃជំងឺ COVID-19 នាពេលបច្ចុប្បន្ននេះបច្ចេកវិទ្យា Digital ត្រូវបានក្លាយជាប្រធានបទដ៏សំខាន់នៅក្នុងការលើកយកមកពិភាក្សាហើយបច្ចេកវិទ្យា Digital បានក្លាយជាដំណោះស្រាយអាជីវកម្មដ៏ប្រសើរបម្រើនៅសេវាកម្មហិរញ្ញវត្ថុនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះនៅក្នុងនោះផងដែរយើងឃើញថាវិស័យធនាគារនិងហិរញ្ញវត្ថុបានក្លាយជាវិស័យមួយដែលឈានមុខគេក្នុងការចាប់យកបច្ចេកវិទ្យាចុងក្រោយមកអភិវឌ្ឍផលិតផលនិងសេវាកម្មរបស់ខ្លួនទន្ទឹមនឹងនេះវាគឺជាសញ្ញាណល្អមួយសម្រាប់នវានុវត្តន៍ជននៃធុរកិច្ចថ្មីនៅក្នុងការចាប់យកឱកាសសម្រាប់បង្កើតនៅផលិតផលនិងសេវាកម្មរបស់ខ្លួនទាក់ទងនឹងបច្ចេកវិទ្យានេះដើម្បីទាក់ទាញវិនិយោគិនទាំងក្នុងប្រទេសនៅក្នុងលំដាប់អន្តរជាតិកម្មវិធីនិវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់គឺជាការគាំទ្រគោលនយោបាយលើកកម្ពស់ធនធានមនុស្សរបស់ជាតិរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការផ្ដល់ឱកាសដល់នវានុវត្តន៍ជនដូចជានិស្សិតនិងធុរកិច្ចថ្មីអាចបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់ពួកគេនៅក្នុងការបង្កើតតម្រូវការផលិតផលសេវាកម្មសម្រាប់គាំទ្រអាជីវកម្មនិងដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមនានាដែលអាចកើតមានឡើងជាមួយគ្នានេះដែរកម្មវិធីនេះនឹងក្លាយទៅជាចំណែកមួយក្នុងការលើកកម្ពស់និងពង្រីកវិសាលភាពធុរកិច្ចថ្មីសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមក៏ដូចជាពង្រីកផលិតភាពនិងការងារកាន់តែប្រសើរនិងទូលំទូលាយនៅក្នុងប្រជាជាតិអាណាចក្រកម្ពុជាអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីតាមរយៈការកើនឡើងនៃធុរកិច្ចថ្មីនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺជាសញ្ញាណដ៏ល្អដែលបង្ហាញអំពីការរីកលូតលាស់នៃសេដ្ឋកិច្ចជាតិដែលជាកត្តាចាំបាច់បំផុតសម្រាប់គ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធធ្វើការស្វែងយល់គ្នានិងស្វែងរកដំណោះស្រាយដ៏ប្រសើរបំផុតសម្រាប់ធុរកិច្ចរបស់ខ្លួនតាមរយៈកម្មវិធីមួយនេះជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំមានជំនឿនិងក្តីសង្ឃឹមយ៉ាងមុតមាំថាតាមរយៈកម្មវិធីថ្ងៃបទបង្ហាញបញ្ច្រាស់នេះនវានុវត្តន៍ជនធុរជន
និស្សិតនឹងអាចប្រើប្រាស់ចំណេះដឹងនិងជំនាញបច្ចេកវិទ្យារបស់ខ្លួនដើម្បីបង្កើតជាដំណោះស្រាយដ៏ប្រសើរដើម្បីបង្វែរបញ្ហាទៅជាឱកាសក្នុងការឈានជើងចូលក្នុងទីផ្សារជាក់ស្ដែងជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមគោរពជូនពរអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិងអង្គពិធីទាំងមូលសូមសម្រេចបាននៅជោគជ័យគ្រប់ភារកិច្ចនិងទទួលបាននៅពុទ្ធពលទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកុំបីឃ្លៀងឃ្លានឡើយខ្ញុំបាទសូមអរគុណចាសសូមអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះលោកបណ្ឌិតអឹងចានីដែលបានថ្លែងសន្ទរកថាស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅដែលមានអត្ថន័យជូនដល់កម្មវិធីសូមអរគុណជាកិច្ចបន្ទាប់នាងខ្ញុំសូមស្វាគមន៍អាយដាមបណ្ឌិតឈៀងវ៉ាន់ម៉ានិនដែលជានាយកប្រតិបត្តិសហគមន៍ខ្មែរដើម្បីឡើងថ្លែងសន្ទរកថាស្វាគមន៍ចាសសូមគោរពអញ្ជើញបណ្ឌិតគង់រីអនុរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុសូមគោរពលោកបណ្ឌិតអឹងចានីនាយកប្រតិបត្តិធនាគារអាស៊ីលីដាសូមគោរពលោកបណ្ឌិតតាំងមុនលីនាយកប្រតិបត្តិនៃមជ្ឈមណ្ឌលธุរកិច្ចថ្មីតជោសូមគោរពអាដាមលោកកញ្ញាលោកជំទាវលោកស្រីនិងនាងកញ្ញានិងភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅថ្ងៃនេះដែលមានកម្មវិធីផ្សាយដោយផ្ទាល់ដែលយើងហៅថានវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់តាមរយៈ Facebook ជាបឋមសហគមន៍ខ្មែរមានកិត្តិយសដែលបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់នេះគោលបំណងសំខាន់នៃកម្មវិធីនេះគឺដើម្បីផ្ដល់ឱកាសដល់ธุរកិច្ចថ្មីក្នុងការចូលរួមចំណែកពង្រឹងប្រព័ន្ធ ecology សកម្មភាពបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុនិងសហវិនិយោគដែលយើងហៅថា joint venture នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់គឺជាគំរូនវានុវត្តន៍ថ្មីមួយដែលក្រុមហ៊ុនធំកំណត់បង្ហាញបញ្ហាដែលខ្លួនកំពុងតែប្រឈមនិងយកបញ្ហានេះមកឲ្យธุរកិច្ចបង្កើតថ្មីជាអ្នកស្វែងរកដំណោះស្រាយសហគមន៍ខ្មែរសូមបញ្ជាក់ពីសាវតានៃកម្មវិធីនេះនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់ជាកម្មវិធីបង្កើតឡើងដោយក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងមជ្ឈមណ្ឌលធុរកិច្ចថ្មីដែលចូលនិងសហការរៀបចំជាមួយសហគមន៍ខ្មែរនិងសមាគមធនាគារនៃកម្ពុជាសហគ្រិនជ័យលាភីនឹងទទួលបានការឧបត្ថម្ភប្រយោជន៍ជាច្រើនដូចជាទី1ការទទួលបានទឹកប្រាក់ជ័យលាភីទី2ការបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសពីអ្នកជំនាញធុរកិច្ចទី3ការសាកល្បងទូទាត់សាច់ប្រាក់ផ្នែក Digital ដែលយើងហៅថា Digital Payment Sandbox ទី4ការប្រើប្រាស់កម្មវិធីគណនេយ្យទី5ការប្រើប្រាស់ការិយាល័យរួមដែលយើងហៅថា Co-working Space សហគមន៍ខ្មែរសង្កេតឃើញថាបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុជាវិស័យដែលមានសក្តានុពលដែលអាចជំរុញការអភិវឌ្ឍបច្ចេកវិទ្យានវានុវត្តន៍និងសេដ្ឋកិច្ច Digital ដើម្បីប្រែក្លាយប្រទេសកម្ពុជាឲ្យទៅជាប្រទេសដែលមានចំណូលមធ្យមកម្រិតខ្ពស់ឆ្នាំ2030ស្របតាមគោលនយោបាយជាតិស្តីពីវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានវានុវត្តន៍ឆ្នាំ2020និង30និងគោលនយោបាយអភិវឌ្ឍវិស័យឧស្សាហកម្មរបស់កម្ពុជាឆ្នាំ2015-2025សហគមន៍ខ្មែរសង្កេតឃើញមានសក្តានុពលមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើយើងគិតទៅយើងឃើញថា2/3នៃចំនួនប្រជាជនសរុបក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានអាយុក្រោម30ដែលជាសក្តានុពលដ៏សំខាន់ក្នុងការជំរុញឲ្យមានធុរកិច្ចបង្កើតថ្មីនិងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ច Digital ធុរកិច្ចបង្កើតថ្មីនិងសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមបែបនវានុវត្តន៍ដើរតួជាឆ្អឹងខ្នងដើម្បីបង្កើតការងារតម្លៃបន្ថែមនៅក្នុងទីផ្សារនិងផលិតភាពក្នុងស្រុកដែលអាចទ្រាំទ្រដល់សេដ្ឋកិច្ចជាតិនិងទាក់ទាញវិនិយោគផ្ទាល់ពីបរទេសទី3វិបត្តិ COVID-19 បានបង្រៀនធុរកិច្ចថ្មីឬក៏ធុរកិច្ចជាទូទៅអំពីរបៀបធ្វើប្រតិបត្តិការ
តាមអាជីវកម្មបែបថ្មីដូចជាប្រតិបត្តិការតាមប្រព័ន្ធអេឡិចត្រូនិកជំនួសការប្រតិបត្តិការដែលប្រើកម្លាំងធនធានមនុស្សនិងថវិកាច្រើនទី4 COVID-19 បានបង្រៀនធុរកិច្ចថ្មីពីយន្តការត្រៀមខ្លួនជាមុនក្នុងការបញ្ជៀសហានិភ័យដល់អាជីវកម្មរបស់ខ្លួនដូចជាការវាស់វែងស្ទង់កម្លាំងខ្លាំងនិងខ្សោយនៃការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មតាមប្រព័ន្ធក្នុងការប្រតិបត្តិការអាជីវកម្មរបស់ខ្លួនទី5សកម្មភាពថ្ងៃនេះបានផ្ដល់ឱកាសថ្មីមួយដល់ធុរកិច្ចថ្មីនិងសហគ្រាសធុនតូចមធ្យមដែលមានសក្តានុពលចូលរួមឆ្លើយតបទៅនឹងបញ្ហាដែលសហគ្រាសធំកំពុងប្រឈមក្នុងកំឡុងពេលនឹងការវិបត្តិ COVID-19 ទន្ទឹមនេះដែរសហគមន៍ខ្មែរបានចាប់អារម្មណ៍ឃើញថាប្រទេសកម្ពុជាស្ថិតនៅក្នុងបរិបទទីផ្សារប្រកបដោយធម្មភាពនិងការប្រកួតប្រជែងយើងហៅថា dynamic និង competitiveness ក្នុងកម្រិតតំបន់និងក្នុងពិភពលោកជាងនេះទៅទៀតសហគមន៍ខ្មែរបានឃើញបញ្ហាប្រឈមមួយចំនួនជំងឺ COVID-19 ផ្ដល់ការប៉ះពាល់យ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរមិនធ្លាប់មានមកដល់សេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកនិងសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសធុរកិច្ចបង្កើតថ្មីនិងសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុដែលយើងហៅថា fintech នេះអាចជាដំណោះស្រាយរក្សាគម្លាតសង្គមនិងស្ថិរភាពអាជីវកម្មឲ្យបន្តទៅមុខបានទី2បច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុនិងប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីសហគ្រិនភាពក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅមិនទាន់មានភាពពេញលេញនៅឡើយកម្មវិធីនេះនឹងបំពេញភាពចន្លោះខ្លះនៅក្នុងប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីសហគ្រិនភាពនៅកម្ពុជាយើងទី3មានការខ្វះខាតការគៀងគរតវិការគំនិតធុរកិច្ចថ្មីចំណេះដឹងផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រនិងបច្ចេកវិទ្យាការវិទ្យាល័យធ្វើការរួមសម្រាប់ប្រតិបត្តិការអាជីវកម្មនិងគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មដោយចីរភាពកម្មវិធីនវត្តបញ្ច្រាស់នេះនឹងផ្ដល់ការគាំទ្រទៅដល់ធុរកិច្ចថ្មីនៅចំណុចខ្វះខាតដែលបានរៀបរាប់ខាងលើទី4ការរីកចម្រើនយ៉ាងឆាប់រហ័សក្នុងវិស័យវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍ទាមទារឲ្យមានការសាកល្បងដោយផ្ទាល់រវាងធុរកិច្ចថ្មីនិងសហគ្រាសធំតាមរយៈនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់នេះមានដូចជាការសាកល្បងទូទាត់សាច់ប្រាក់ digital ដែលយើងហៅថា digital payment sandbox ជាទីបញ្ចប់សហគមន៍ខ្មែរសូមគូសបញ្ជាក់ថាសហគមន៍ខ្មែរទទួលការណែនាំពីក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងក្រុមប្រឹក្សាបូរធនបាននៃមូលនិធិអភិវឌ្ឍសហគ្រិនភាពឲ្យកសាងកម្លាំងដឹកនាំឬមេតបវិស័យឯកជនដើម្បីជាយុទ្ធសាស្ត្រនិងប្រយុទ្ធនៅក្នុងសមរភូមិសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មក៏ដូចជាបច្ចេកវិទ្យានវានុវត្តន៍តាមរយៈបង្កើនសមត្ថភាពប្រកួតប្រជែងសហគមន៍ខ្មែរជឿជាក់ថាកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់គឺជាដំណោះស្រាយយុទ្ធសាស្ត្រដ៏មានប្រសិទ្ធភាពមួយសម្រាប់គាំទ្រធុរកិច្ចថ្មីនិងសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមក្នុងវិស័យ fintech ដែលយើងហៅថាបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុប្រកបដោយនវានុវត្តន៍សក្តានុពលដើម្បីចាប់ផ្ដើមប្រតិបត្តិការអាជីវកម្មឡើងវិញក្រោយពេលនៅក្នុងកំឡុងវិបត្តិ COVID-19 ជាទីបញ្ចប់សហគមន៍ខ្មែរសូមជូនពរអាដាមគណៈធិបតីភ្ញៀវកិត្តិយសក៏ដូចជាធុរកិច្ចបង្កើតថ្មីនិងសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅក្នុងថ្ងៃនេះឲ្យជួបប្រទះតែសុភមង្គលសុខភាពល្អនិងភាពជោគជ័យក្នុងអាជីវកម្មរបស់ខ្លួនគ្រប់គ្នាសូមអរគុណចាសូមអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះអាដាមឈៀងវ៉ាន់មនិនដែលបានថ្លែងសន្និដ្ឋានថាស្វាគមន៍ដល់ភាពសុខនិយមនិងមានអត្ថន័យជូនដល់កម្មវិធីសូមអរគុណចាឆ្លងចូលកម្មវិធីបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមស្វាគមន៍អាដាមបណ្ឌិតគង់ម៉ារីដែលជាអនុរដ្ឋលេខាធិការនៃក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងជាប្រធានគណៈប្រឹក្សាពិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដេជោដើម្បីឡើងថ្លែងសន្ទរកថាបើកម្មវិធីចាសូមគោរពអញ្ជើញចាបងចាប់ផ្ដើមបានហើយលោកអឹមចាន់នីប្រធានសមាគមធនាគារទៅកម្ពុជានិងជាប្រធានបាត់នៃធនាគារអក្លេដាអាយដាមបណ្ឌិតជាងវណ្ណមនិននាយកប្រតិបត្តិនៃសហគ្រិនខ្មែរអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីធុរជននវានុវត្តជនសិស្សនិស្សិតជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះតាំងនាមឲ្យក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុក៏ដូចជាមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោខ្ញុំមានសេចក្តីសំណររីករាយនិងកិត្តិយសដែលបានចូលរួមបើកកម្មវិធីថ្ងៃបត់បង្ហាញបញ្ច្រាស់ទោះបីជាយើងស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពដែលត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់ការពារប្រឆាំងនឹងជំងឺ COVID-19
ថ្ងៃបត់បង្ហាញម្ចាស់នេះនៅតែបន្តធ្វើតាមការគ្រោងទុកតាមប្រព័ន្ធ video conference ហើយអាចចាត់ទុកថាជាថ្ងៃដ៏មានសារៈសំខាន់នៃដំណើរការរបស់កម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់ទាំងមូលរបស់យើងដោយក្រុមហ៊ុនធំនឹងបង្ហាញពីបញ្ហាប្រឈមរបស់ពួកគេទៅកាន់នវានុវត្តន៍ជនធុរជនក្រុមហ៊ុននិងសិស្សនិស្សិតដើម្បីចូលរួមស្វែងយល់រកដំណោះស្រាយដោយប្រើបច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍អាយដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីកាលពីថ្ងៃទី28ខែកញ្ញាឆ្នាំ2020យើងបានប្រារព្ធពិធីចុះហត្ថលេខាលើអនុសារណៈយោគយល់គ្នារវាងវិជ្ជមណ្ឌលម្ដងធុរកិច្ចថ្មីតេជោនិងសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជាស្ដីពីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការដើម្បីលើកកម្ពស់ប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្នុងគោលបំណងរួមចំណែកជំរុញបរិយាបន្នហិរញ្ញវត្ថុនិងពង្រីកវិសាលភាពការងារក្នុងវិស័យធុរកិច្ចថ្មីនិងវិស័យបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុសម្រាប់ទ្រទ្រង់សេដ្ឋកិច្ចឌីជីថលនៅកម្ពុជាថ្មីនេះកាលពីថ្ងៃទី8ខែធ្នូឆ្នាំ2020យើងក៏បានចុះហត្ថលេខាលើអនុសារណៈយល់យោគ្នារវាងមជ្ឈមណ្ឌលម្ដងធុរកិច្ចថ្មីតេជោនិងសហគ្រិនខ្មែរស្ដីពីសហប្រតិបត្តិការដើម្បីលើកកម្ពស់ប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីសហគ្រិនធុរកិច្ចថ្មីនិងសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឲ្យដំណើរការបានប្រកបដោយចីរភាពនិងពង្រីកវិសាលភាពនៃប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីនេះឲ្យកាន់តែទូលំទូលាយក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតាមរយៈកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនេះកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់គឺជាកម្មវិធីដំបូងដែលមជ្ឈមណ្ឌលម្ដងធុរកិច្ចថ្មីតេជោសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងសហគ្រិនខ្មែរបាននឹងកំពុងសហការគ្នាយ៉ាងខ្លាំងរៀបចំឡើងក្រោមស្មារតីនៃអនុសារណៈយល់យោគគ្នានេះដើម្បីឆ្លុះបញ្ចាំងពីតម្រូវការជាក់ស្ដែងក្នុងការពង្រីកវិសាលភាពការងារក្នុងវិស័យធុរកិច្ចថ្មីនិងបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុអាយដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីជាមួយនឹងការរក្សាបាននៅសុខសន្តិភាពពេញលេញនិងកំណើនសេដ្ឋកិច្ចដ៏ល្អប្រសើរជារៀងរាល់ឆ្នាំរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាមានក្តីប៉ងប្រាថ្នាខ្លាយប្រទេសកម្ពុជាឲ្យទៅជាប្រទេសមានចំណូលមធ្យមកម្រិតខ្ពស់នៅឆ្នាំ2030និងខ្លាយជាប្រទេសចំណូលខ្ពស់នៅត្រឹមឆ្នាំ2050ដើម្បីអាចសម្រេចគោលដៅនេះរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានកំពុងយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងលើការធ្វើពិពិធកម្មសេដ្ឋកិច្ចការលើកកម្ពស់ធនធានមនុស្សការពង្រឹងផលិតភាពការងារនិងការបង្កើនវិនិយោគទាំងក្នុងស្រុកនិងពីបរទេសនិងការជំរុញនិងលើកស្ទួយសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមក្នុងន័យនេះការអភិវឌ្ឍនិងការលើកស្ទួយសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមគឺជាកិច្ចការស្នូលមួយដ៏សំខាន់ដែលត្រូវការយកចិត្តទុកដាក់ខ្ពស់បន្ថែមលើនេះការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ច Digital ដែលជាកម្លាំងចលករថ្មីដើម្បីជំរុញកំណើនសេដ្ឋកិច្ចក៏ទាមទារឲ្យមានការលើកស្ទួយសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមឲ្យចាប់យកបច្ចេកវិទ្យា Digital ដើម្បីបង្កើនផលិតភាពនិងដើម្បីពង្រីកទីផ្សាររបស់ខ្លួនក្នុងអំឡុងពេលនៃការរីករាលដាលជំងឺ COVID-19 នៅក្នុងតំបន់និងនៅក្នុងពិភពលោកយើងសង្កេតឃើញថាសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមរបស់ប្រទេសមួយចំនួនលើពិភពលោកបានកំពុងទទួលរងនៅផលប៉ះពាល់ជាអវិជ្ជមានស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពបែបនេះបច្ចេកវិទ្យា Digital និងបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការជួយរក្សានៅនិរន្តរភាពសកម្មភាពសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមដែលអនុញ្ញាតឲ្យយើងអាចបន្តធ្វើការពីផ្ទះសិក្សាពីចម្ងាយបញ្ជាទិញទំនិញនិងម្ហូបអាហារតាមប្រព័ន្ធអនឡាញនិងអាចធ្វើការទូទាត់បានតាមបែប Digital ជាដើមក្រុមហ៊ុនបច្ចេកវិទ្យានិងបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុត្រូវបានចាត់ទុកថាជាស្ថាប័នដែលបានត្រៀមខ្លួនរួចរាល់ជាងគេក្នុងការឆ្លើយតបនិងការរក្សានិរន្តរភាពនៃធុរកិច្ចរបស់ខ្លួនក្នុងអំឡុងពេលនៃការរីករាលដាលនៃជំងឺ COVID-19 ក្នុងឆ្នាំ2020នេះអាយដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីជាការពិតណាស់ក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះការលូតលាស់នៃធុរកិច្ចថ្មីក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានការកើនឡើងគួរឲ្យកត់សម្គាល់ការលើកស្ទួយនិងការអភិវឌ្ឍសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមក៏ដូចជាធុរកិច្ចថ្មីតម្រូវឲ្យមានការចូលរួមយ៉ាងសកម្មពីភាគីពាក់ព័ន្ធនានានៅក្នុងប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីមួយនេះតាមរយៈទួនាទីនិងភារកិច្ចរបស់ខ្លួនមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោបាននឹងកំពុង
ចូលរួមយ៉ាងសកម្មក្នុងការអភិវឌ្ឍនិងបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតាមកម្មវិធីនានាដែលបានបង្កើតឡើងក្នុងនេះកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់គឺជាកម្មវិធីមួយក្នុងចំណោមកម្មវិធីផ្សេងៗទៀតរបស់មជ្ឈមណ្ឌលដើម្បីលើកស្ទួយនវានុវត្តន៍ឲ្យទទួលបានជោគជ័យក្នុងយុគសម័យ Digital យើងរំពឹងថាកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់នេះនឹងផ្ដល់នូវសារៈប្រយោជន៍ចំនួន4ដល់ក្រុមហ៊ុនជាពិសេសដល់នវានុវត្តន៍ជនធុរជននិងសិស្សនិស្សិតក្នុងនោះរួមមានទី1ជួយដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមជាក់ដៃរបស់ក្រុមហ៊ុនធំៗដែលត្រូវការនវានុវត្តន៍និងបច្ចេកវិទ្យាដំណោះស្រាយសម្រាប់បង្កើនភាពប្រកួតប្រជែងទីផ្សាររបស់ខ្លួនដល់បទពិសោធន៍ជាក់ដៃដល់នវានុវត្តន៍ជនធុរជនសិស្សនិស្សិតក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាជាក់ដៃរបស់ក្រុមហ៊ុនធំៗទី3ជួយឲ្យអ្នកចូលរួមមានឱកាសទទួលការវិនិយោគនិងមានទីផ្សារស្រាប់សម្រាប់ដំណើរការអាជីវកម្មរបស់ពួកគេទី4រួមចំណែកបង្កើនភាពរស់រវើកនៃប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីធុរកិច្ចថ្មីដោយបង្កើនត្រាក់ទំរវាងនវានុវត្តន៍ជននិងជាមួយក្រុមហ៊ុនធំក៏ដូចជាទំនាក់ទំនងផ្សេងៗជាមួយស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធនានាជាច្រើនទៀតអាយដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីខ្ញុំមានជំនឿយ៉ាងមុតមមថាតាមរយៈកម្មវិធីថ្ងៃបទបង្ហាញបញ្ចាស់នេះនវានុវត្តន៍ជនធុរជនសិស្សនិងនិស្សិតនឹងអាចស្វែងយល់ពីបញ្ហាប្រឈមធំរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលពួកគេនឹងធ្វើការចែករំលែកនៅពេលបន្តិចទៀតនេះនឹងសូមបង្វែរបញ្ហានេះឲ្យទៅជាឱកាសសម្រាប់ខ្លួនវិញតាមរយៈការប្រើប្រាស់នៅទេពកោសល្យភាពច្នៃប្រឌិតចំណេះដឹងនិងជំនាញវិជ្ជាជីវៈរបស់ខ្លួនដើម្បីបង្កើតជាដំណោះស្រាយដែលមានលក្ខណៈជានវានុវត្តន៍ខ្ពស់ឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំសូមសម្ដែងនៅអំណរគុណចំពោះមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោជាពិសេសអាយដាមបណ្ឌិតតាំងងូលីដែលបានខិតខំព្រួយផ្ដើមនិងដឹកនាំរៀបចំកម្មវិធីដ៏មានសារៈសំខាន់នេះឡើងហើយខ្ញុំក៏សូមអរគុណចំពោះសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជាដែលមានវត្តមានលោកអឹមចាន់នីនៅទីនេះស្រាប់ក៏ដូចជាសហគ្រិនខ្មែរដែលមានវត្តមានអាយដាមបណ្ឌិតជាងវ៉ាន់មនិននៅទីនេះផងដែរហើយខ្ញុំសូមអរគុណដល់អាយដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីទាំងអស់ដែលបានផ្ដល់កិច្ចសហប្រតិបត្តិការយ៉ាងជិតស្និទ្ធនៅក្នុងកម្មវិធីនៅក្នុងថ្ងៃនេះជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមជូនពរអាយដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីទទួលបាននៅពុទ្ធពរទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកុំបីឃ្លាតឡើងខ្ញុំសូមប្រកាសចាប់ផ្ដើមបើកកម្មវិធីថ្ងៃបទបញ្ច្រាស់ពីពេលនេះតទៅនិងសូមឲ្យកម្មវិធីនេះប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូនទទួលបានផ្លែការនិងភាពជោគជ័យសូមអរគុណចាសសូមអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះអាយដាមបណ្ឌិតកុងម៉ារីដែលបានថ្លែងសន្និដ្ឋានថាបើកកម្មវិធីប្រកបដោយអត្ថន័យនិងខ្លឹមសារដូចនេះសូមអរគុណមុននឹងចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមគោរពអនុញ្ញាតធ្វើការសម្រាប់ចំនួន5នាទីសិនសូមអរគុណតើអ្នកចង់ដោះស្រាយបញ្ហាជាក់ស្ដែងរបស់ស្ថាប័នធំៗដែរទេតើអ្នកជាអ្នកច្នៃប្រឌិតជាធុរកិច្ចថ្មីជាអ្នកដោះស្រាយបញ្ហាឬអ្នកជាអ្នកចូលចិត្តភាពប្រកួតប្រជែងបើសិនបើអ្នកជាម្នាក់នៅក្នុងចំណោមនោះកម្មវិធីនេះគឺសម្រាប់អ្នករាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបាននឹងកំពុងតែរៀបចំនៅទឹកដីព្រៀងក្របខ័ណ្ឌគោលនយោបាយអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គម Digital ក្នុងគោលដៅលើកស្ទួយសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមឲ្យចាប់យកនៅបច្ចេកវិទ្យា Digital ការកសាងនៅប្រព័ន្ធ Ecology ធុរកិច្ចថ្មីនិងជំរុញ
ឲ្យមានការអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីៗបន្ថែមទៀតក្នុងន័យនេះបើយើងមើលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងឃើញថាការអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីក្លាយជានិន្នាការមួយថ្មីផងដែរដែលដោយសារធុរកិច្ចថ្មីគឺគាត់ប្រើប្រាស់នៅបច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍គឺជាស្នូលក្នុងការអភិវឌ្ឍនៅសេវាកម្មនិងផលិតផលរបស់ខ្លួនហើយធ្វើឲ្យប្រជាជនឬក៏អ្នកប្រើប្រាស់ហ្នឹងគាត់ងាយស្រួលក្នុងការប្រើមានភាពឆាប់រហ័សហើយនឹងផ្ដល់សុវត្ថិភាពផងដែរជាទូទៅការបង្កើតធុរកិច្ចថ្មីមួយគឺផ្ដើមចេញពីគំនិតផ្ទាល់ខ្លួនរបស់នវានុវត្តជនទៅមកវិញការបង្កើតធុរកិច្ចថ្មីតាមរយៈកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់គឺតម្រូវឲ្យក្រុមហ៊ុនធំៗជាអ្នកកំណត់បញ្ហាហើយឲ្យធុរកិច្ចថ្មីជាអ្នករកនវានុវត្តន៍ដោះស្រាយជំនួសការធ្វើបែបនេះនាំឲ្យការបង្កើតធុរកិច្ចថ្មីអាចឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការទីផ្សារនិងមានឱកាសលូតលាស់បានឆាប់រហ័សយើងមានបញ្ហាប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងមិនទាន់មានគឺអ្នកដូច្នេះអ្នកគឺជាជម្រើសក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាទាំងនេះ So how do we know that you are right match for us? You understand the digital technology and innovation, but even more importantly, you can use your own talent and creativity to boost solution for our challenges. អ្នកអាចចូលរួមជាក្រុមដែលមានសមាជិក1 2 ឬ 3 ឬច្រើនជាងនេះយើងមានបញ្ហាប្រឈមដែលត្រូវការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍ដូច្នេះយើងត្រូវការអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមក្នុងថ្ងៃបទបង្ហាញបញ្ច្រាស់របស់យើងដើម្បីស្វែងយល់បន្ថែមអំពីបញ្ហាទាំងនោះអ្នកអាចជាផ្នែកមួយនៃដំណោះស្រាយកម្មវិធីបន្តនាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញកញ្ញាគ្រឿងស័ក្តិសុនីតាអ្នកជំនាញអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដូចជោដើម្បីឡើងធ្វើបទបង្ហាញពីនវានុវត្តន៍ម្ចាស់ចាសូមអញ្ជើញចាសួស្តីទាំងអស់គ្នានាងខ្ញុំឈ្មោះខឿនស័ក្តិសុនីតានាងខ្ញុំនឹងធ្វើបទបង្ហាញអំពីកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់តើកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់នេះជាកម្មវិធីអ្វីហើយតើអ្នកធ្វើទាំងអស់គ្នានឹងអាចត្រូវធ្វើម្ដងខ្លះដើម្បីចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនេះផងដែរចាបើយើងនិយាយអំពីដំណើរការរបស់សហគ្រិនក្នុងការបង្កើតអាជីវកម្មរបស់គាត់ក្នុងដំណើរការអាជីវកម្មរបស់គាត់វិញយើងឃើញថាវាមាន3ដំណាក់កាលដែលក្នុងនោះបែងចែកជា idea validation ដំណាក់កាល product market fit ហើយនិងដំណាក់កាល scale up ផងដែរប៉ុន្តែក្នុងដំណាក់កាលខាងនោះគឺមានដំណាក់កាលតូចៗជាច្រើនទៀតដោយដំបូងឡើយគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមលើថាអូខេគាត់ឃើញថានេះជា problem បន្ទាប់មកនៅដល់ចំណុចបន្ទាប់ទៀតគាត់ចាប់ផ្ដើមស្វែងរកគាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើ research គាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើឲ្យ proof ថានេះគឺជា problem ដែលបានជួបជាមួយនឹងដែលខាងទីផ្សារឬក៏ដូចជាអ្នកដែលគាត់ target customer របស់គាត់នឹងបានជួបប្រទះមែនបន្ទាប់មកគាត់ចាប់ផ្ដើមស្វែងរកនៅ problem solution fit ដែលយើងហៅថា minimum viable product បន្ទាប់មកគាត់ចាប់ផ្ដើមបន្ទាប់ពីគាត់មាន minimum viable product នឹងហើយគាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើ beta testing បន្ទាប់ពី beta testing នេះហើយគាត់ចាប់ផ្ដើមរក product market fit
បន្ទាប់មកនៅពេលដែលគាត់បើសិនជាគាត់សំណាងល្អគាត់អាចខិតទៅ scale up ផងដែរអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងមើលថា process ទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យគាត់មានផលបាក់មែនតើបើយើងមើលផ្ទាល់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងផ្ទាល់ដែលមានការ research មួយចំនួនតាក់ទងនឹងខាង startup kingdom ខាង financial technology របស់ចាំដូរទៅ Joseph Center និងការ minimum require for creating tech startup in Cambodia by លោកគ្រូសរវត្តនឹងទៅ Joseph Center ផងដែរយើងឃើញថា ecosystem របស់យើងឥឡូវហ្នឹងគឺនៅក្នុងនៅ fragmented នៅឡើយហើយ startup ឬក៏ដូចជាសហគ្រិនផ្ទាល់ហ្នឹងគឺគាត់អត់ដោះស្រាយបញ្ហាដែលជាលក្ខណៈថាបញ្ហាហ្នឹងគឺជាបញ្ហា large enough ដែលអាចធ្វើឲ្យគាត់អាច serve with a scalable solution នឹងបានទេហើយមួយទៀតគឺជាផលលំបាករបស់គាត់មួយដែរក្នុងការថាគាត់ពិបាកខាងសហគ្រិនហ្នឹងគាត់ពិបាកក្នុងការស្វែងរកទិន្នន័យមួយចំនួនឬក៏ព័ត៌មានមួយចំនួនហ្នឹងដើម្បី proof ថាហ្នឹងគឺជា problem ពិតមែនហើយផលលំបាកដែលគាត់ជួបប្រទះមួយទៀតហ្នឹងគឺលក្ខណៈថាគឺគាត់មានផលលំបាកក្នុងការ access ទៅ corporate ដើម្បីស្វែងរក partnership ក៏ដូចជា investment ផងដែរហើយដូច្នេះហើយបានយើងបង្កើតកម្មវិធី reverse innovation ដែលយើងហៅថាកម្មវិធី innovate បញ្ចាស់ហ្នឹងគឺដើម្បីក្នុងន័យថាយើង pairing a perfect match យើង match between យើងធ្វើ match between company ដែលគាត់បានធ្វើជា company ឬក៏លក្ខណៈថាយើងហៅថាក្រុមហ៊ុនដែលគាត់បានធ្វើ business នៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងគឺក៏នៅក្នុងវិស័យហ្នឹងបានយូរហើយគាត់ប្រកាស challenge ហ្នឹងទៅកាន់ start up ឬក៏ innovator ឬក៏ក្រុមហ៊ុនផ្សេងៗហ្នឹងដើម្បីឲ្យស្វែងរកដំណោះស្រាយពីគាត់អញ្ចឹងក្នុងកំឡុងពេលមួយរយៈក្រោយមកហ្នឹង start up ហើយនិង innovator ហ្នឹងគឺគាត់ propose solution ហ្នឹងទៅកាន់ខាង corporate ឬក៏ក្រុមហ៊ុនហ្នឹងវិញផងដែរអញ្ចឹងបើយើងមើលពីដំណើរការនៃសហគ្រិនហ្នឹងវិញយើងមើលដំណើរការវិញអញ្ចឹងយើងជួយ shorten process របស់សហគ្រិនហ្នឹងគឺពីធម្មតាគាត់មិនបាច់ខ្វល់ពីរឿងថា problem ហ្នឹងវាគាត់មិនបាច់ខ្វល់រឿងថា proof problem ហ្នឹងទេអញ្ចឹងគាត់ចាប់ផ្ដើម working on the problem ហ្នឹងម្ដងគាត់ចាប់ផ្ដើមថា propose solution រហូតទៅដល់ក្នុងអាចទៅដល់ក្នុង beta testing ផងដែរអញ្ចឹងហេតុអីបានយើងបង្កើតកម្មវិធីនៅវានវត្តបញ្ចាស់នឹងកើតឡើងទីមួយគឺយើងក្នុងន័យថាយើង solve the real problem មកជាបញ្ហាដែល corporate ដែលគាត់នៅក្នុង business នៅក្នុងនឹងយូរហើយគឺគាត់ប្រយ័ត្នថានេះគឺជាបញ្ហាដែលគាត់បានជួបជាមួយនឹងខាង consumer ឬក៏ target customer របស់គាត់ផ្ទាល់ហើយមួយទៀតគឺយើងផ្ដល់ឱកាសដល់ខាងនវានុវត្តជនក៏ដូចជាខាងក្រុមហ៊ុនក៏ដូចជា start up ហ្នឹងឲ្យផ្ដល់ឱកាសគាត់ហ្នឹងក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាដែលជាលក្ខណៈ corporate challenge នឹងផងដែរបន្ទាប់មកយើងមាន corporate ហ្នឹងជាមួយនឹងខាង innovator នៅក្នុងន័យថា partnership ផ្សេងៗអាចជាលក្ខណៈថា corporate ហ្នឹងគាត់អាចទិញ solution ហ្នឹងយកឬគាត់អាចធ្វើ beta testing ឬគាត់អាច recruit solution ហ្នឹងតែម្ដងឬគាត់អាចធ្វើអីផ្សេងទៀតដែលយើងអាចនឹងធ្វើការបន្តទៀតហើយកម្មវិធីនឹងដែរនឹងជួយ connect stakeholder ដោយសារតែកម្មវិធីនឹងដែរគឺយើងនឹងធ្វើការជាមួយនឹងខាង ranging from ខាង investor ខាងអីចឹងគឺយើង connect អ្នកដែលពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ហ្នឹងគឺដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាមួយដែលជា industry wide challenge ហើយក្នុងន័យថាយើងជួយ support ecosystem ហ្នឹងផងដែរអញ្ចឹងថាកម្មវិធីនេះគឺសម្រាប់អ្នកណាគេអ្នកណាគេតែចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះផងដែរអញ្ចឹងគឺកម្មវិធីនេះគឺយើង target ទាំងអស់គឺតាក់ទងទៅនឹងថា student ជាសិស្សនិស្សិតឬក៏ជានវានុវត្តជនឬក៏ជាក្រុមហ៊ុនឬក៏ជាធុរកិច្ចថ្មីហ្នឹងឲ្យតែគាត់មានសមត្ថភាពក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហានឹងបានតែជាបញ្ហាដែល corporate ក៏បានដាក់មកជាលក្ខណៈ industry wide challenge problem ហ្នឹងហើយអ្វីដែលយើងផ្ដល់ទៅកាន់ start up ឬក៏ participant ដែលបានចូលរួមនៅក្នុង program របស់យើងហ្នឹងគឺទីមួយ pre-seed funding ដែល pre-seed funding ដែលយើងនិយាយថាជាបូរេមូលនិធិហ្នឹងគឺប្រហែលជា8លានរៀលប្រហែលជា 2000 អញ្ចឹងគាត់យកលុយហ្នឹងអាចទៅយកលុយហ្នឹងទៅ testing ទៅ develop product របស់គាត់បានហើយយើងមាន technical mentoring ហ្នឹងគឺយើងសម្ដៅទាំងថាទាំងតិចខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យបង្ហាញមើលគឺទាំង business ទាំង technical តាំងពី UX UI តាំងពី data structuring ឬហើយបើសិនជា business វិញគឺយើងតាំងពីតាក់ទងនឹងជំនាញផ្សេងហើយយើងឲ្យមាន digital payment sandbox សម្រាប់ទៅឲ្យខាង participant គាត់អាចទៅបានដែរហើយយើងមានជា co-working space នៅក្នុង RI phase ហើយយើងមាន cloud computing ហើយនឹងឱកាសដែលគាត់អាច support ពី partner ឬដូចជាក្រុមហ៊ុនដែលគាត់បានដាក់ជា challenge នេះអញ្ចឹងដូចខាងបងមុននឹងក៏បានមានប្រសាសន៍មួយហ្នឹងគឺអ្នកដែលបន្ទាប់ពីចប់ program ទៅមកគឺយើងនឹងស្វែងរកអ្នកឈ្នះចំនួន3ដែលលេខ1គឺទទួលបានទឹកប្រាក់40លានរៀលលេខ2ទទួលបានទឹកប្រាក់30លានរៀលលេខ3នឹងទទួលបានទឹកប្រាក់20លានរៀល
នេះគឺជា process នៃកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់ដែលក្នុងនោះគឺជាថ្ងៃទីចាប់ផ្ដើមដំបូងគឺជាថ្ងៃ reverse pitch day ដែលជាថ្ងៃនឹងផ្ទាល់ដែលទីទៀតក្រុមហ៊ុនដែលយើងបានធ្វើការជាមួយនឹងគាត់មកប្រកាសថាតើគាត់ត្រូវការ challenge នេះគាត់មាន challenge ហ្នឹងតើគាត់ត្រូវការអ្វីពីខាង participant របស់យើងវិញបន្ទាប់មកយើងនឹង open for submission នៅចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងរហូតដល់ថ្ងៃ15ខែមករាឆ្នាំ2021បន្ទាប់មកទៀតយើងនឹងធ្វើឱកាស short list នៅថ្ងៃទី20មករាឆ្នាំ2021ថាតើអ្នកណាអាចចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងបានដែលក្នុងនោះគឺយើងបែងចែកចេញជាពីរ phase ផ្សេងទៀតគឺលក្ខណៈថា pre OI និង OI អញ្ចឹងនៅក្នុង pre OI ហ្នឹងគឺយើងនឹងជ្រើសរើសតែ10ទៅ15ក្រុមទេដើម្បីចូលរួមគឺក្នុងន័យថាគាត់ធ្វើ ideation phase គាត់មិនទិញទួចហ្នឹងហើយលក្ខណៈថា warm up សម្រាប់ participant ហ្នឹងដែរអញ្ចឹង10ទៅ15ក្រុមហ្នឹងគឺគាត់ធ្វើ ideation គាត់ធ្វើ propose MVP របស់គាត់ហ្នឹងបន្ទាប់មកដល់15ក្រុមហ្នឹងគឺគាត់នឹងត្រូវpitch propose solution របស់គាត់ហ្នឹងនៅថ្ងៃ demo day ដែល demo day ហ្នឹងគឺយើងធ្វើ close invitation only អញ្ចឹង demo day ហ្នឹងគឺយើងជ្រើសរើសតែ5ក្រុមទេដើម្បីចូលរួមនៅក្នុង OI ហើយ OI ហ្នឹងគឺជាលក្ខណៈដែរ phase មួយដែលយើងមានរយៈពេល12សប្តាហ៍គឺ12សប្តាហ៍ហ្នឹងគឺគាត់នឹងត្រូវធ្វើគាត់នឹងត្រូវ working on អភិវឌ្ឍលើ proposal solution របស់គាត់ហ្នឹង until MVP ឬក៏ proof of concept បន្ទាប់មក5ក្រុមហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវតែធ្វើបទបង្ហាញជា public នៅថ្ងៃ forward pitch day ដែលជាថ្ងៃបញ្ចប់ហ្នឹងហើយយើងនឹងជ្រើសរើសយកអ្នកឈ្នះនៅក្នុងថ្ងៃ forward pitch day ហ្នឹងផងដែរអញ្ចឹងនេះគឺជាថ្ងៃដែល reverse pitch day ដែលខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺនៅចូលរួមទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺលក្ខណៈថា problem statement ដែលយើងបានមកហ្នឹងគឺបានមកពីខាងក្រុមហ៊ុន Smart Azira យើងបានពីខាង AMK MFI យើងបានមកពីខាង CAF ដែលជាសមាគមនេះណាហើយយើងមានខាងពីខាង CBC យើងមានពី Agribody វិញហើយនឹងខាងធនាគារ PPC Bank ផងដែរហើយចំពោះ presentation មួយហ្នឹងគឺគាត់នឹងធ្វើ presentation ក្នុងរយៈពេល15នាទីហើយយើងនឹងមាន3ទៅ5នាទីដើម្បីធ្វើ Q&A ផងដែរហើយនេះជាអ្វីដែលខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺធ្វើម៉េចឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងសួរសំណួរឲ្យបានច្រើនដើម្បីដោយ comment នៅក្នុង Facebook Live របស់យើងផ្ទាល់បន្ទាប់មកយើង open for application ហ្នឹងគឺនៅតាម website របស់យើងដែលមានលក្ខណៈ oi.techosapp.center ហ្នឹងហើយ application submission ហ្នឹងគឺដូចខ្ញុំនិយាយមិញចឹងគឺចាប់ផ្ដើមពីថ្ងៃ15ខែ12រហូតដល់ថ្ងៃទី15ខែមករាឆ្នាំ2021នេះគឺជា pre OI phase ដែលខ្ញុំបាននិយាយមិញហ្នឹងគឺយើងយកតែ15ក្រុមទេហើយយើងសូមបញ្ជាក់កន្លែងហ្នឹងគឺថា IP គឺ intellectual property ហ្នឹងគឺ fully owned by the participant បន្ទាប់មកគឺបន្ទាប់ពីចូល pre OI ហើយយើងរកតែ5ក្រុមទេដែល5ក្រុមហ្នឹងគឺយើងនឹង select ទៅ join នៅក្នុង OI phase ហើយ OI phase ហ្នឹងអ្នកជាប់5ក្រុមហ្នឹងគឺគាត់នឹងទៅធ្វើគាត់នឹងចូលរួមគាត់នឹងត្រូវបានទទួល mentoring program mentorship program ដែលក្នុងនោះគឺយើងមាន business development session ដែលក្នុងនោះគឺយើងមានតាក់ទងនឹង industry specific topic KPI ឬក៏តាក់ទងទៅនឹង digital marketing មួយចំនួនហើយនឹង NDA តាក់ទង SHA តាក់ទង IP អីហ្នឹងណាហើយ technical នេះគឺយើងមានតាំងពី machine learning យើងមានតាំងពី blockchain បើសិនជាគាត់មានតាក់ទងនឹង blockchain យើងមានតាំងពី CI/CD system integration ផងដែរហើយនេះគឺជាតើ mentoring ហ្នឹងគឺ work របៀបម៉េចគឺ mentoring នេះគឺយើងធ្វើការលក្ខណៈថាយើងធ្វើការជាយើងមានជាលក្ខណៈ group mentoring group mentoring ហ្នឹងគឺយើងធ្វើជា2 session ក្នុងមួយសប្តាហ៍គឺទទួលបានមួយសប្តាហ៍ហ្នឹងគឺមួយ session គឺសម្រាប់ technical មួយ session គឺសម្រាប់តែខាង business អញ្ចឹងមួយសប្តាហ៍មានលក្ខណៈថា mentoring ហ្នឹងគឺតែ1ម៉ោងទៅ2ម៉ោងឬយ៉ាងយូរយ៉ាង3ម៉ោងតែម្ដងគ្រប់ mentoring ហើយគាត់នឹងអាចមាន one to one mentoring ទៀតដែលយើងអាច upon request ហើយយើងនឹងមាន entrepreneur in residence ដែលយើងបានពីខាងអ្នកដែលគាត់មានជំនាញនៅខាងផ្នែកចំនួនខ្ញុំផ្ទាល់តែម្ដងហើយគាត់ដែលជា entrepreneur ដែលគាត់ successful entrepreneur ហ្នឹងយើងមានចំនួន3នាក់ដើម្បីcontrol ឬក៏ follow up ជាមួយនឹង participant របស់យើងផងដែរហើយនៅថ្ងៃ forward pitch day ហ្នឹងគឺគាត់គឺយើងបន្ទាប់ពីគាត់ខាង participant ហ្នឹងគាត់បានធ្វើលើ proposal solution របស់គាត់រួចមកគឺយើងនឹង select យកតែអ្នកឈ្នះចំនួន3នាក់ហើយគាត់អាចមានឱកាសក្នុងការធ្វើ beta testing ជាមួយនឹង company ដែលគាត់បោះ challenge ឲ្យហ្នឹងចាអញ្ចឹងតើអ្នកតទៅធ្វើដូចម្ដេចទៀតអញ្ចឹងនៅក្នុង present បន្តតបនេះគឺយើងឃើញថា one company គាត់នឹងអាចមានច្រើន problem statement អាចមាន challenge 1 challenge 2 challenge 3ហ្នឹង
អញ្ចឹងអ្នកអាច one problem statement ដែលអ្នកគិតថាអ្នកអាចដោះស្រាយបានហ្នឹងនៅដើម្បី solve បន្ទាប់មកយើងអាច apply នៅក្នុង application form ដែលយើងដាក់នៅក្នុង website របស់យើង oi.techo.startup.center ហើយ complete mention problem statement ដែលអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងត្រូវដោះស្រាយនៅក្នុង application នឹង form នឹងផងដែរចានេះគឺជាការ presentation របស់ខ្ញុំខ្ញុំសូមបញ្ចប់ការ presentation តែប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមានសំណួរឬក៏មានចម្ងល់អីអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចតាក់ទងមកខ្ញុំបានតាមរយៈoi@techo.startup.center ឬក៏ទៅចូលកាន់ website ផ្ទាល់ដើម្បីស្វែងយល់ព័ត៌មានបន្ថែមហើយឬក៏អាចតាក់ទងផ្ទាល់តាមលេខទូរស័ព្ទ 086 29 24 12 ចាសូមអរគុណចាសូមអរគុណដល់កញ្ញាខឿនស័ក្តិសុនីតាដែលបានធ្វើបទបង្ហាញយ៉ាងក្បោះក្បាយពីកម្មវិធីនិវិនិវត្តន៍ម្ចាស់ឆ្លងចូលកម្មវិធីបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញកញ្ញា Jasmine Khao ប្រធានគ្រប់គ្រងផ្នែកបទពិសោធន៍អតិថិជននៅផ្នែកទំនាក់ទំនង Digital នៃក្រុមហ៊ុន Smart ដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញពីចំណាត់បញ្ហា Now I am pleased to invite Ms. Jasmine Khao, the head of customer experience and digital touchpoints at Smart Axiata to present the challenge. Please. Hello, my name is Jasmine. I'm heading up the customer experience team at Smart Axiata. So the customer experience team, we are in charge of the inbound call center, as well as our live chat service and the SmartNA self-care application, wherein our subscribers can perform self-care applications on their own. So let me start with an introduction of Smart. Smart Axiata is Cambodia's leading mobile telecommunications operator with currently 8 million subscribers under the Smart brand. We are part of Axiata Group Berhad, which is one of Asia's largest telecommunications group. And we are at the forefront of mobile technology advancement in Cambodia. Our extensive nationwide coverage extends to more than 98% of the Cambodian population. In terms of the challenge I would be pitching today, it's about the Know Your Customer process and how we can get support to improve the Know Your Customer process at Smart. So currently, mobile operators, we are required to maintain complete and genuine profiles of all our customers as part of our Know Your Customer process. What this means is that in our customer database, we are required not just by regulatory means, but also in order for us to personalize our offerings for subscribers, to understand what our customers' profiles and that this customer profile are genuine and match exactly the person who is holding the number. However, currently there are some gaps whereby some legacy numbers are not registered with profiles, or numbers are registered with inaccurate or not genuine profiles. So let me talk a bit more in detail about this. Currently, we have two major sales channels at Smart: our Smart Shops and our dealers, which are Smart Spots. So new SIMs sold at Smart Shops are registered by our Smart Shop agents by validating the person who comes to the Smart Shop together with their identity document and entering those documents in the system. Generally, these are accurate customer details and validated. However, we have new SIMs sold at dealers, which are Smart Shops. They're activated by the dealer app and their profile are registered by the Smart Dealer app. However, there is a gap here wherein as a company, Smart, we are unable to verify whether some of the profiles registered in these cases are genuine. As in, do the people who hold the numbers and the profiles registered by the dealer app, do they completely match? Additionally, we may see some cases where unknowingly some customers may sell their numbers to a friend or to another person without transferring such ownership at the Smart Shop, which makes us unable to completely verify a genuine profile. In terms of our channels that customers are able to update their profile, currently they are able to update their profile details online by the SIM registration website or through our SmartNA self-care application. So all profiles submitted online require a scan of the identity document, whether it's the national ID
or whether it's a passport. And the document scan is verified by human before the profiles get updated into our customer database. However, there are still certain gaps in terms of the validated profiles wherein we are unable to verify completely whether the profiles updated on these channels are genuinely belonging to the person who still holds the number. So now I come to the challenge and the expectation of the challenge. The expectation of the challenge is that we expect that whoever is participating to create a digital know your customer process that would solve some of these profile registration gaps by focusing on solutions wherein we enable us to verify if profiles are genuine either at the point of dealer sales or when customers verify and update their own profiles. And by genuine, I mean whether the profiles submitted and the profiles registered match exactly the person who is holding the number. That is the end of my presentation. If I may open to questions. So អរគុណដល់កញ្ញា Justin ខោដែលបានធ្វើបទបង្ហាញពីចំណត់បញ្ហា Thank you very much Miss Justin ខោ for your presentation about the challenge ខណៈនេះនាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានចម្ងល់ទាក់ទងនឹងការធ្វើបទបង្ហាញសូមលើកជាសំណួរ So now it is time for Q&A question. If you have any question, please do not hesitate to ask our presenter. Thank you. So first, let me introduce myself. My name is Kui Suong, Startup Development Specialist, and I am the moderator of this Q&A session. So our team have gathered some information, some question from the live event. So the first question is, how for digital KYC, how success is measured? So currently, success would be measured in terms of whether it solves the problem of validated profiles. In the sense that we would look at the percentage of profiles submitted in terms of how many the customer holding the profile matches the profile details in the database, including first name, last name, ID card, nationality, and so on. So if it matches, we consider it a validated profile and we'll look at it as a percentage of the total profiles as a measure of success. I see. So the second question is this platform for IT-related business only? I don't think so. So actually, there are a number of companies that require, and not just require, but we will need in order to serve the customer better, profiles of our customers. I can think of quite a few. And in lack of a centralized database, I think this solution, if applies to Smart, would also apply to any other company wherein such profile details are very much helpful for them to personalize their services to their customers. So I wouldn't say it's just limited to telecommunications companies. Okay, so the next question from our audience is, why doesn't Smart company start a campaign to create awareness in verifying their SIM cards account? Yeah, that's a good question. Actually, so we currently do have some awareness campaigns that we have been running. So for certain numbers that do not have profiles, we do send targeted SMS blasts, as well as outbound calls to them to encourage them to update and explain some of the benefits of updating their profile, as well as providing a certain on-net bonus to the customer to incentivize profile updates. I see. So the next question is, why doesn't Smart set rule that any new account must fill in the information or the account will be closed within 2 to 7 days? It's also a tough question. I think that ultimately we keep our subscribers also convenience and our subscribers in mind. Doing this would also
while it might solve the problem, I don't think it's a great experience for subscribers as well. So there's a balance that must be taken. So there's another question coming from the audience. In your point of view, do you think EID or eKYC could help Smart in some way? For sure. I think if we can find a way to pull this together, not just it could help Smart, but I think it could help lots of companies within the country if we can all connect to such EID or eKYC database if it exists. I see. So right now we are waiting some more questions from the audience. So the 5 minutes of Q&A session has ended. So I would like to invite Dr. Ridida to continue to the next session. Thank you. Cha, chỉ có mộtបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកភីវិស្នាដែលជានាយកប្រតិបត្តិរងធនាគារ Digital នៃគ្រឹះស្ថានពិគ្រោះហិរញ្ញវត្ថុ AMK ដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញពីចំណាត់បញ្ហាចាស់សូមអញ្ជើញជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមខ្ញុំបាទសូមគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ដែលបានចូលរួមទស្សនានៅការធ្វើបទបង្ហាញបញ្ច្រាស់នៅថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះភីវាសនាជានាយកប្រតិបត្តិរងធនាគារ Digital ពីគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ AMK សូមលើកយកនៅចំណោទបញ្ហាមួយមកធ្វើបទបង្ហាញពីស្ដីពី Unified Digital ID for Consumer and Business Entity ដើម្បីយកមកធ្វើបទបង្ហាញក្នុងការស្វែងរកដំណោះស្រាយពី audience របស់យើងបាទបច្ចុប្បន្ន Digital ត្រូវបានរីកចម្រើនខ្លាំងជាពិសេសនៅក្នុងឆ្នាំ2020នេះហើយពីអង្គភាពមួយនៅពេលដែលយើងមានទំនាក់ទំនងជាមួយអតិថិជនគឺតម្រូវឲ្យអង្គភាពមួយធ្វើនៅគោលនយោបាយមួយដែលយើងត្រូវបានស្គាល់ថា KYC ឬជាភាសាអង់គ្លេសពេញហ្នឹងគឺ Know Your Customer Policy បាទហើយដែលការពាក់ព័ន្ធទៅលើការធ្វើ KYC ទៅលើអតិថិជនរបស់យើងគឺនៅមិនទាន់មានជាលក្ខណៈប្រើប្រាស់ជា Digital ID មួយដែលអាចសម្គាល់សម្រាប់អតិថិជនម្នាក់ទៅលើឯកសារសម្គាល់អត្តសញ្ញាណផ្សេងគ្នាហើយបើយើងក្រឡេកទៅមើលពីការកំណត់ទៅលើទំនាក់ទំនងដែលអង្គភាពមួយមានជាមួយនឹងអតិថិជនក៏នៅមានការប្រើប្រាស់ទៅលើការទៅលើលេខសម្គាល់អតិថិជននឹងផ្សេងគ្នានៅឡើយបាទហើយមួយវិញទៀតបើយើងក្រឡេកទៅមើលការទទួលយកឯកសារសម្គាល់អត្តសញ្ញាណរបស់អតិថិជនពីអង្គភាពមួយទៅអង្គភាពមួយយើងទទួលនៅប្រភេទឯកសារផ្សេងគ្នាដែលឯកសារទាំងអស់នោះនៅមិនទាន់មានលេខសម្គាល់មួយដែលអាចកំណត់ across the type of document នៅឡើយដែលវាជាបញ្ហាប្រឈមមួយក្នុងការឲ្យយើង move ក្នុងការឲ្យយើងបម្រើសេវាកម្មជូនអតិថិជននឹងកាន់តែប្រសើរបាទហើយបើយើងក៏លេខទៅមើលមួយទៀតពីអង្គភាពមួយទៅអង្គភាពមួយគឺមានការកំណត់នឹងការប្រើប្រាស់លេខសម្គាល់អតិថិជនផ្សេងគ្នាទៅតាមស្តង់ដារនិងគោលនយោបាយរបស់អង្គភាពមួយផងដែរជាមួយនឹងការកំណត់ក៏ដូចជាការអនុវត្តទៅលើប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យារបស់ស្ថាប័នផ្សេងគ្នាបាទហើយបើយើងក៏លេខទៅមើលការ authenticate ទៅលើព័ត៌មានដែលយើងទទួលបានជាមួយនឹងភាពជាក់ស្ដែងនិងភាពពិតប្រាកដទៅលើព័ត៌មានរបស់អតិថិជនគឺនៅមានកម្រិតឧទាហរណ៍ដូចជាបញ្ហាមួយដែលយើងអនុវត្តនៅពេលបច្ចុប្បន្នដោយសារតែ KYC គឺត្រូវបានធ្វើជាលក្ខណៈ face to face environment អញ្ចឹងហើយធ្វើឲ្យយើងមានដែនកំណត់ក្នុងការបញ្ជាក់
ពីព័ត៌មានដែលយើងទទួលបានពីអតិថិជនជាមួយនឹងព័ត៌មានដែលស្ថិតនៅក្នុងប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងរបស់រដ្ឋាភិបាលដើម្បីបញ្ជាក់ថាព័ត៌មានដែលទទួលបានពិតជាមានពិតប្រាកដមែនបាទកន្លែងហ្នឹងគឺជាបញ្ហាមួយផងដែរហើយបើយើងក៏លេខទៅមើលពីផលប៉ះពាល់នៃការដែលយើងមិនទាន់មានជាលេខសម្គាល់អត្តសញ្ញាណមួយរួមនៅស្ថិតនៅក្នុងអរគុណច្រើនបងហើយបើយើងក៏លេខទៅមើលបញ្ហាដែលកើតមានឡើងវាធ្វើឲ្យមានផលប៉ះពាល់ទៅដល់ការបម្រើសេវាកម្មអតិថិជននៅពេលដែលមានការបង្ហាញនៅប្រភេទឯកសារខុសគ្នាពីថ្ងៃដែលយើងអនបតគាត់រហូតទៅដល់ថ្ងៃដែលអតិថិជនគាត់ access មកប្រើប្រាស់សេវាកម្មវាអាចបណ្ដាលឲ្យមានភាពយឺតយ៉ាវឬក៏អាចឈានទៅដល់ការបដិសេធក្នុងការផ្ដល់សេវាកម្មបើសិនជា serious បាទដែលកើតឡើងចេញពីការប្រើប្រាស់ឯកសារខុសគ្នាដែលមិនមានលេខអត្តសញ្ញាណមួយដែលអាចបញ្ជាក់ across the ប្រភេទនៃ document នឹងបាទហើយទី2ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហាប្រឈមដែលកើតមានចេញពីបញ្ហានឹងផងដែរដែលយើងបានជួបប្រទះគឺក្នុងស្ថាប័នមួយគឺយើងត្រូវការឲ្យកំណត់នៅលេខអត្តសញ្ញាណរបស់អតិថិជនមួយដែលច្បាប់បានកំណត់ថាក្នុងអតិថិជនម្នាក់គឺត្រូវតែកំណត់នៅលេខអត្តសញ្ញាណរបស់គាត់តែមួយមិនអាចមានពីរបាទមានន័យថាអតិថិជនម្នាក់គឺមិនអាចបង្កើតជាអតិថិជន2នាក់នៅក្នុងប្រព័ន្ធបោះអង្គភាពមួយបានទេបាទដែលកន្លែងហ្នឹងក៏យើងនៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ឯកសារផ្សេងប្រភេទផ្សេងគ្នាវាធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ហាប្រឈមក្នុងការយើងត្រូវក្នុងការ apply ទៅលើ mechanism ឬក៏ methodology ដែលដើម្បីទប់ស្កាត់បញ្ហាមួយនេះបាទហើយបើយើងត្រឡេកទៅមើលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជាមួយបញ្ហាខ្លាញ់បន្លំឬក៏គ្រប់គ្រងហានិភ័យផ្សេងគួរជម្រាបផងដែរថានៅពេលដែល digital កាន់តែ more advanced កាន់តែរីកចម្រើនគឺគ្រប់ស្ថាប័នទាំងអស់ដែលផ្ដល់នៅសេវាកម្ម digital នឹងត្រូវtaking care ប្រយ័ត្នប្រយែងទៅលើទម្រង់មួយនៃការខ្លាញ់បន្លំដែលគេហៅថាaccount takeover បាទ account takeover គឺចង់សំដៅទៅលើប្រភេទ fraud ដែលជនដៃដល់ជនឆបោកគាត់ព្យាយាមទទួលបាននូវព័ត៌មានសុវត្ថិភាពពីអ្នកប្រើប្រាស់ដើម្បីយកទៅធ្វើនៅសកម្មភាពដែលផ្ទុយនឹងច្បាប់ផ្សេងៗនៅក្នុងហ្នឹងដោយសារតែយើងនៅមិនទាន់មាន digital ID ឬក៏លេខសម្គាល់មួយពិតប្រាកដដែលយើងកំណត់ទៅលើមនុស្សម្នាក់ឬបុគ្គលម្នាក់ក្នុងការប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងតាមបច្ចេកវិទ្យាធ្វើឲ្យយើងមានផលលំបាកក្នុងការទប់ស្កាត់ឬក៏ក្នុងការចាប់ជនដៃដល់មកទទួលទោសនៅពេលដែលមានករណី account takeover បែបនេះបាទហើយបើយើងក៏លេខទៅមើលមួយទៀតដែលយើងបញ្ហាប្រឈមហ្នឹងគឺយើងនៅមានកម្រិតយើងនៅមិនទាន់មានភាពច្បាស់លាស់ពី regulatory framework ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងrisk management framework ក៏ដូចជា security compliance តាមបែប digital តាមបែប technology ទៅលើការគ្រប់គ្រងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការ authenticate ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការ confirm ទៅលើព័ត៌មានដែលឆ្លងកាត់តាមបែបប្រព័ន្ធ digital ដែលយើងប្រើប្រាស់នៅពេលដែលយើង onboard customer បាទហើយភ្ជាប់ជាមួយនេះផងដែរគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធទៅលើប្រព័ន្ធតាមបែប digital ដែលអនុញ្ញាតឲ្យ private sector access ចូលទៅធ្វើការ authenticate រវាងព័ត៌មានដែលយើងទទួលបានពី public ពីអតិថិជនជាមួយនឹងដើម្បីបញ្ជាក់ថាភាពត្រឹមត្រូវភាពច្បាស់លាស់ព័ត៌មានដែលអង្គភាពទទួលបានហ្នឹងគឺនៅមានកម្រិតនៅមិនទាន់បើកទូលាយមានន័យថាយើងនៅដំណាក់កាលមួយដែលយើងត្រូវបញ្ជាក់អត្តសញ្ញាណរបស់អតិថិជនតាមរយៈ face to face environment online យើងមិនទាន់មានជាលក្ខណៈប្រព័ន្ធ digital ដែលយើងអាចជឿទឹកចិត្តហើយមានចំណេះថាជឿទុកចិត្តមានភាពច្បាស់លាស់នៅឡើយបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទៅដល់ការរំពឹងទុករបស់យើងទៅលើ Unified Digital ID នេះយើងគិតថាគួរតែត្រូវបានបង្កើតជាលក្ខណៈ Digital ID មួយឬក៏លេខសម្គាល់ទៅលើបុគ្គលម្នាក់ដែលយើងអាចប្រើប្រាស់
ទៅតាមគ្រប់ស្ថាប័នទាំងស្ថាប័នរដ្ឋស្ថាប័នឯកជនដែលនឹងប្រើប្រាស់រហូតមានន័យថាអាចនិយាយថាសម្រាប់បុគ្គលម្នាក់ពេលដែលយើងកើតមកយើងនឹងមានលេខ digital ID ដែលយើងនឹងប្រើប្រាស់ across the sector ទាំង private ទាំង public sector ហើយមួយទៀតយើងរំពឹងទុកថាអាចគួរតែមានជា digital ID ដែលត្រូវប្រើប្រាស់ដោយស្ថាប័ននីមួយៗក្នុងការគ្រប់គ្រងទៅលើការភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងរបស់បុគ្គលមួយជាមួយនឹងស្ថាប័នមួយដែលមានការប្រើប្រាស់ digital ID នេះតែមួយទោះបីជាស្ថាប័នផ្សេងគ្នាក៏ដោយបាទអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យបើយើងសម័យទៅថ្ងៃអនាគតយើងឃើញថា digital ID មានអត្ថប្រយោជន៍ក្នុងការគ្រប់គ្រងទៅលើទំនាក់ទំនងសេវាកម្មដែលអតិថិជនប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងអង្គភាពមួយជាក់លាក់ហើយបើយើងក្រឡេកទៅមើលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរំពឹងទុកមួយទៀតយើងគិតថា digital ID គួរតែត្រូវបានប្រើប្រាស់ជាលេខសម្គាល់មួយជាលក្ខណៈប្រព័ន្ធដែលអាចភ្ជាប់ជាមួយនឹងកាតព្វកិច្ចរបស់បុគ្គលម្នាក់ក្នុងការបំពេញកាតព្វកិច្ចរបស់ខ្លួនសម្រាប់ការរស់នៅជាប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់អាចនិយាយថាក្នុង real life របស់គាត់រាល់ការបំពេញកាតព្វកិច្ចទាំងអស់គឺមានការពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង digital ID ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយជាក់ស្ដែងសម្រាប់យើងជាបុគ្គលម្នាក់អាចរូបខ្ញុំបាទយើងត្រូវមានកាតព្វកិច្ចក្នុងការបង់ពន្ធអាចជាបង់ពន្ធរថយន្តឬក៏បង់ពន្ធផ្ទះបង់វិក័យប័ត្រទូទាត់ទឹកភ្លើងបាទជាជាងយើងទៅរកព័ត៌មានពីឯកសារពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកាតព្វកិច្ចមួយហ្នឹងយើងមកប្រើប្រាស់លក្ខណៈជា digital ID មួយដែលយើងអាចទូទាត់ដែលយើងអាចបំពេញកាតព្វកិច្ចទាំងអស់នឹងតាមបែប digital នឹងងាយស្រួលជាងមុនមានន័យថាខ្ញុំគ្រាន់តែប្រើប្រាស់ digital ID របស់ខ្ញុំអាចចង់ទូទាត់ពន្ធឡានឬក៏ពន្ធផ្ទះរបស់ខ្ញុំបានងាយស្រួលដោយមិនចាំបាច់ខ្ញុំទៅរកឯកសារដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកាតព្វកិច្ចទាំងអស់ហ្នឹងបាទហើយមួយវិញទៀតយើងគិតថាយើងរំពឹងទុកថាសម្រាប់ digital ID គួរតែត្រូវបានប្រើប្រាស់ across the sector រាល់ការចេញឯកសារសម្គាល់ខ្លួនជូនអតិថិជនជូនបុគ្គលម្នាក់ទាំង private ក៏ដូចជាទាំង public sector ដើម្បីឲ្យ authenticate ទៅលើប្រភេទឯកសារផ្សេងៗគ្នាមានន័យថាបើយើងគិតពីការ verification បើយើងគិតពីការបញ្ជាក់ក៏ដូចជាការផ្ទៀងផ្ទាត់ប្រសិនបើឯកសារផ្សេងគ្នាមានលេខសម្គាល់តែមួយវាធ្វើឲ្យយើងមានការជឿទុកចិត្តហើយយើងអាចទទួលយកបានថាមានភាពច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដទោះបីជាបុគ្គលម្នាក់គាត់ប្រើប្រាស់ឯកសារផ្សេងគ្នាក៏ដោយបាទអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យ digital អាចmove បានងាយស្រួលបាទហើយពាក់ព័ន្ធជាមួយទៀតភ្ជាប់ជាមួយនឹងចំណុចនេះផងដែរពីយើងគិតថាគួរតែមានជាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធទៅលើបច្ចេកវិទ្យាតាមបែប digital ដែលមានភាព secure ហើយអាចជឿទុកចិត្តបានក្នុងការឲ្យយើងបញ្ជាក់ព័ត៌មានរបស់អតិថិជនដែលទទួលបានថាវាពិតជាមានភាពច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដពិតជាមាននៅក្នុងប្រព័ន្ធនៃការគ្រប់គ្រងព័ត៌មានរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលមែនខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍នៅពេលដែលយើងមានអតិថិជនដែលយើងមានទំនាក់ទំនងជាមួយគាត់យើងទទួលព័ត៌មានប្រសិនបើមានជាប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាមួយតាមបែប digital ដែលយើងអាច access ទៅ authenticate ថាព័ត៌មាននេះពិតជាមានមែនដើម្បីទប់ស្កាត់ក្នុងការប្រើប្រាស់នៅ fake document អញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យយើងអាច move ទៅកាន់ digital ហ្នឹងកាន់តែមានភាពងាយស្រួលបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការធ្វើបទបង្ហាញរបស់ខ្ញុំសូមចាប់តែត្រឹមហ្នឹងហើយសម្រាប់audience ទាំងអស់គ្នាដែលចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការចូលរួមដោះស្រាយបញ្ហាមួយនេះអាចតាក់ទងប្រសិនបើគាត់មានសំណួរគាត់អាចតាក់ទងមកខ្ញុំបានតាមរយៈ email address vesna.p@amk.com ឬក៏តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ089 78 79 70ឬ087 362 444បាទសូមអរគុណចាសូមអរគុណដល់លោកភីវិស្នាដែលបានធ្វើបទបង្ហាញពីចំណត់បញ្ហាយ៉ាងក្បោះក្បាយខណៈនេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានចម្ងល់ទាក់ទងនឹងការធ្វើបទបង្ហាញសូមលើកជាសំណួរ
ដោយវាគ្មិនរបស់យើងចា៎ សួស្តីបងខ្ញុំឈ្មោះគួយសួងខ្ញុំគឺជាអ្នកសម្របសម្រួលនៅក្នុងវគ្គ Q&A session នេះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានសំណួរដែលក្រុមការងារ OI យើងបានប្រមូលមកពី live Facebook អញ្ចឹងសំណួរទី1សួរថា individual payment is managed outside standard among government ministry ដែលបងបានបញ្ជាក់នៅក្នុង presentation អញ្ចឹង what are those standard បាទសូមអរគុណ it is a very good question yeah បើសិនជាយើងប្រឡេកទៅមើលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង payment នាពេលបច្ចុប្បន្នគឺវា the standard វាមានច្រើនប្រភេទក្នុងការ communicate ដើម្បីធ្វើប្រតិបត្តិការទាំងអស់ហ្នឹងវាអាចជាលក្ខណៈ ISO standard ឬក៏ជាលក្ខណៈ open API for integration between government ministry ជាមួយនឹង private sector បាទតកតងជាមួយនឹង standard មួយទៅលើ payment មួយគឺ it depend on ថាតើប្រតិបត្តិការ payment ហ្នឹងយើងត្រូវ communicate ហើយនឹងព័ត៌មានដែលត្រូវ provide ដើម្បីបញ្ជាក់ថាការទូទាត់ហ្នឹងជារបស់អតិថិជនមួយហ្នឹងឬក៏ invoice ហ្នឹងជារបស់អតិថិជនមួយហ្នឹងគឺ case by ចឹងគេថាវាកើតឡើង case by case ពីស្ថាប័នមួយទៅស្ថាប័នមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងគិតថាប្រសិនបើមានជា digital ID មួយអញ្ចឹងយើងឈប់ប្រើប្រាស់ទៅលើព័ត៌មានផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែយើងបែរជាប្រើ digital ID មួយហ្នឹងអាចឲ្យគាត់ access ទៅបំពេញកាតព្វកិច្ចទាំងអស់ហ្នឹងបានខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ simple យើងបង់ទឹកជាមួយនឹងបង់វិក័យប័ត្រភ្លើងគឺយើងប្រើលេខ2ផ្សេងគ្នាបាទបើសិនជាយើងបង់វិក័យប័ត្រភ្លើងរបស់យើងគឺយើងត្រូវប្រើលេខសម្គាល់អតិថិជនប៉ុន្តែប្រសិនបើយើងទូទាត់វិក័យប័ត្រទឹកគឺយើងត្រូវប្រើលេខវិក័យប័ត្រមួយបាទអញ្ចឹងប្រសិនជាទាំងអស់ហ្នឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង standard គឺផ្សេងគ្នាបាទហើយ domain standard ជាទូទៅ payment តាមលក្ខណៈ digital វាអាច process បានតាម ISO message ឬក៏តាមលក្ខណៈ open API ឲ្យស្ថាប័នទាំងអស់ហ្នឹង integrate ដើម្បីធ្វើការទូទាត់បានអញ្ចឹងណាបាទបងអញ្ចឹងយើងឈានចូលដល់សំណួរទី2ដែលយើងទទួលបានពី live related to EKYC is it possible to integrate client ID although they are in different industry company and even they are in private or public sector in the future for digital platform data center អូខេបាទសូមអរគុណម្ចាស់សំណួរផងដែរតកតងជាមួយនឹង EKYC បាទប្រសិនបើយើងក្រឡេកទៅមើល EKYC នៅ Cambodia យើងអាចនិយាយបានថានៅមិនទាន់មានលក្ខណៈទូលំទូលាយប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថា EKYC possible in the future EKYC អាចជួយឲ្យការ onboard អតិថិជនមានទូលំទូលាយហើយលឿនជាងមុនហើយនឹងមានភាពច្បាស់លាស់បាទហើយខ្ញុំបានគិតថា EKYC មិន limited សម្រាប់ industry ណាដែល industry ណាព្រោះ EKYC គឺទូនីតិរបស់ EKYC គឺក្នុងការ authenticate អ្នកដែលគាត់ត្រូវបាន onboard ថាគាត់ពិតជា real humanity បាទជាមួយនឹងឯកសារដែលគាត់ provide ហ្នឹងគឺត្រឹមត្រូវហើយមានការ authenticate between humanity របស់គាត់ជាមួយនឹងចំណុចសំខាន់នៅក្នុងឯកសារដែលគាត់បានប្រើប្រាស់អញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងខ្ញុំយើងវាមិន limit ថាតើ sector ណាដែលត្រូវប្រើ sector ណាមិនត្រូវប្រើទេបាទប៉ុន្តែវាបែរជាត្រូវបានប្រើ for all the sector ក្នុងការ onboard ឬក៏បញ្ជាក់ពីអត្តសញ្ញាណរបស់បុគ្គលម្នាក់បាទបងសូមអរគុណចំពោះចម្លើយអញ្ចឹងសំណួរទីfor everyone How long do you expect the digital ID in Cambodia to be open for everyone សំណួរទី3បងបាទ it is a critical question ពីខ្ញុំមិនទាន់មានជា idea ដែលខ្ញុំ expect ថានឹង ready នៅពេលណាទេប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាសម័យ digital ឥឡូវវាមានការផ្លាស់ប្ដូរលឿន
ហើយ advance ពីរូបខ្ញុំបាទខ្ញុំ expect ថា digital ID គួរតែត្រូវបានចាប់ផ្ដើមគិតហើយនឹងមានការអនុវត្តឬក៏មានជាលក្ខណៈ road map បើសិនបើយើងដើម្បីជួយឲ្យ digital កាន់តែងាយស្រួលក្នុងការ move ក្នុងការ advance នឹងអាចបម្រើចង់ថាពីខ្ញុំមិនទាន់មានជាលក្ខណៈខ្ញុំមិនទាន់មានជា expectation ថាវាប្រហែលឆ្នាំទៅមុខទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យវាមានសួនដែលយើងអាចចាប់ផ្ដើមគិតចាប់ផ្ដើមធ្វើវានិងប្រើប្រាស់ព្រោះអីនៅពេលដែលយើង set up digital ID ខ្ញុំគិតថាវាមានរឿងធំវាមិនមែនចឹងថាមិនមែនយើងគ្រាន់តែធ្វើទៅព្រោះអីវាប៉ះពាល់ច្រើនវាប៉ះពាល់ក្នុងការ implement ទៅលើ digital ID ហ្នឹងអញ្ចឹងណាបាទយ៉ាប់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមមិនឆ្លើយថាប្រហែលឆ្នាំប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យមានក្នុងការ implementation ក៏ដូចជាមាន road map ថាប្រសិនបើយើងមាន solution អីមួយឬក៏មានដំណោះស្រាយដែលយើងអាចអនុវត្តមើលទៅវាជាលក្ខណៈគេហៅថា reliable ឬក៏អាចជឿទុកចិត្តបានយើងគួរតែចាប់ផ្ដើមធ្វើឬក៏មានការកំណត់ក្នុងការអនុវត្តទៅលើការប្រើប្រាស់ digital ID អញ្ចឹងបាទបងសូមអរគុណទៅចម្លើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឈានចូលសំណួរបន្ទាប់ to customer identity តិចចាំបងអត់ឮសំណួរ Hello បងជុំបាទបងសំណួរទី4ហ្នឹងគេសួរថា Do you think the government should provide a public API to verify customer identity? The question is related to problem number 5. It is a very good question and also thank. Yeah. ពីខ្ញុំគិតថាប្រសិនបើយើងចង់ move ទៅ digital ប្រសិនជាយើងចង់ឲ្យ digital កាន់តែរីកចម្រើនខ្ញុំគិតថាគួរតែបាទមូលហេតុអីបានគួរតែនៅពេលដែលយើង move customer onboarding ទៅតាម digital វាធ្វើឲ្យយើងទាមទារការ verify មួយចំនួនដើម្បីបញ្ជាក់ថាព័ត៌មានដែលត្រូវបាន provide ដោយអតិថិជនឬបុគ្គលម្នាក់គឺពិតជាមានមែនជាជាងយើងគ្រាន់តែទទួលបានព័ត៌មានពីមនុស្សម្នាក់ហើយយកមក set up នៅក្នុងប្រព័ន្ធដោយចាប់ផ្ដើមមានទំនាក់ទំនងជាមួយគ្នាប៉ុន្តែសួរថាព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងវាជឿទុកចិត្តបានឬក៏អត់ពីប្រព័ន្ធ digital គឺយើងអត់ទាន់មានទេបើយើងប្រៀបធៀបពីការ onboard customer ក្នុងការទទួលយកព័ត៌មានពីគាត់រវាង face to face ជាមួយនឹង digital គឺយើងអត់បានឃើញគាត់ទេគឺយើងប្រើលក្ខណៈ electronic គាត់នៅកន្លែងមួយ anytime anywhere ប្រើប្រព័ន្ធ internet ក្នុងការ access មក register ជាមួយនឹងអង្គភាពមួយប៉ុន្តែគឺថាយើងបានឃើញគាត់ជាក់ស្ដែងយើងបាននិយាយមួយគាត់អត់ទេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើង move customer onboarding ចូលទៅ digital បានដែលធ្វើឲ្យអតិថិជនកាន់តែងាយស្រួលខ្ញុំគិតថាគួរតែមាន share ជា API ឬក៏ជា technology platform ដែលមានលក្ខណៈ authenticate ច្បាស់លាស់អាចជឿទុកចិត្តបានហើយសុវត្ថិភាពដើម្បីឲ្យ private sector access to double confirm ថាព័ត៌មានដែលទទួលបានគឺពិតជាមានមែនសម្រាប់បុគ្គលម្នាក់ហ្នឹងបាទហើយបើយើងក៏លេចទៅមើលប្រទេសជិតខាងដែលគេធ្វើគឺគេ open ក្នុងការ access ទៅ authenticate ទៅលើព័ត៌មានបែបហ្នឹងបាទហើយម្យ៉ាងទៀតបើយើងមើលកាន់តែ advance នៅលើ industry សម្រាប់ប្រទេសអភិវឌ្ឍពី across the sector គឺគេ allow ក្នុងការ authenticate ឬក៏ validate ទៅលើថាមនុស្សម្នាក់បុគ្គលម្នាក់គឺពិតជាបានប្រើប្រាស់សេវាកម្មប្រភេទហ្នឹងមែននៅពេលដែលគាត់ on board ឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងនៅពេលដែលអតិថិជនម្នាក់ប្រើប្រាស់គាត់មាន facility ជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន A ហើយគាត់បាន access ទៅប្រើ other សេវាកម្ម other service សេវាកម្មផ្សេងជាមួយនឹងស្ថាប័នផ្សេងនៅប្រទេសអភិវឌ្ឍគេអាចឲ្យ private sector បែបហ្នឹងយើងអាច
cross check ដើម្បី validate ថាព័ត៌មានដែល provide ពីបុគ្គលម្នាក់ហ្នឹងគឺពិតជាត្រឹមត្រូវពិតជាមែនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាគួរតែ open សម្រាប់ authenticate ទៅលើព័ត៌មានបែបហ្នឹងបាទសូមអរគុណដល់ចម្លើយដល់របស់ក្បាយអញ្ចឹងដោយសារតែពេលវេលាមានកំណត់ខ្ញុំបាទសូមបញ្ចប់ផ្នែកសំណួរចម្លើយនិងប្រកបវេទិកាកម្មវិធីនេះជូនដល់អ្នកស្រីនិតវងរីលីដាដែលជាគណៈចាត់តាំងកម្មវិធីដើម្បីបន្តកម្មវិធីបន្តសូមអរគុណបាទសូមអរគុណចាសូមអរគុណមុននឹងវាគ្មិនបន្តធ្វើបទបង្ហាញពីចំណាត់បញ្ហានេះខ្ញុំសូមគោរពអនុញ្ញាតធ្វើការសម្រាប់ជំនុំព័ន្ធនីតិសិនសូមអរគុណបងមាន Wing Pay អត់ប្រើ Wing Pay បានអីចាយតាម Wing Pay គឺអាចសន្សំបន្ទុក Wing Point បានណាបងយកមកធ្វើអី Wing Point ហ្នឹងហ៎ Wing Point បានពី Wing Pay គឺវាស្រួលយ៉ាងហ្នឹងហើយអាចដូររបស់លុយដោយមិនបាច់ប្រឹងលុយដូចរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹង Wing Point យកមកចាយមកស្បាយដូររបស់លុយឆាយនៅហាងជាដៃគូមានជាង 40,000 កន្លែងឬក្នុង Wing App ខ្ញុំប្រាប់ឲ្យដឹង Wing Pay ធ្វើបានអញ្ចឹង Wing Pay លុយអញ្ចឹងតើការិយាល័យអន្តរជាតិកម្ពុជាគឺជាអ្វីការិយាល័យអន្តរជាតិកម្ពុជាគឺជាក្រុមហ៊ុនឈានមុខគេក្នុងការផ្តល់នូវសេវាព័ត៌មានហិរញ្ញវត្ថុឧបករណ៍វិភាគទិន្នន័យនិងរបាយការណ៍អន្តរជាតិទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋនិងស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាការិយាល័យអន្តរជាតិកម្ពុជាហៅកាត់ថា CBC គឺជាស្ថាប័នដែលបានបង្កើតឡើងក្រោមកិច្ចសហការពីស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធរួមមានធនាគារជាតិនៃកម្ពុជាសាជីវកម្មហិរញ្ញវត្ថុអន្តរជាតិសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជាហើយទទួលបានអាជ្ញាប័ណ្ណពីធនាគារជាតិនៃកម្ពុជានិងបន្ទាប់មកធ្វើប្រតិបត្តិការជាផ្លូវការនៅថ្ងៃទី19ខែមីនាឆ្នាំ2012 CBC ជួយដល់ស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុទទួលបានព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការវិភាគនិងសម្រេចចិត្តព្រមទាំងកាត់បន្ថយចំណាយបង្កើនចំណូលនិងកាត់បន្ថយហានិភ័យដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអន្តរជាតិ CBC ក៏ជួយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទូទៅឲ្យយល់ដឹងពីសុខភាពហិរញ្ញវត្ថុកម្រិតហានិភ័យដែលកំពុងប្រឈមអាចស្នើសុំការតម្រូវព័ត៌មានមិនត្រឹមត្រូវក្នុងរបាយការណ៍អន្តរជាតិនិងទទួលបានការសម្រេចចិត្តផ្តល់អន្តរជាតិពីស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុបានលឿនជាមួយអត្រាការប្រាក់សមរម្យការជួយដល់ស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុនិងប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការបញ្ជាបានបំណុលវណ្ឌកគ្រប់គ្រងបាននូវរាល់ហានិភ័យអន្តរជាតិនិងយល់ដឹងយ៉ាងច្បាស់ពីទីផ្សារជាកត្តាចម្បងក្នុងការបង្កើតជីវភាពគ្រួសារពង្រីកចំណូលស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុនិងជាចលករយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចជាតិប្រកបដោយស្ថិរភាពការបង្កើតឡើងនៃ CBC ក៏បានជួយឲ្យប្រទេសកម្ពុជាទទួលបានចំណាត់ថ្នាក់កាន់តែប្រសើរឡើងនៅទូទាំងពិភពលោកស្ដីពីភាពងាយស្រួលក្នុងការទទួលបានអន្តរជាតិ CBC ជាក្រុមហ៊ុនឈានមុខគេនៅកម្ពុជាក្នុងការផ្តល់ទិន្នន័យសម្រាប់ធ្វើការសម្រេចចិត្ត
មាន Wing Pay អត់ ប្រើវិញ ចាគណៈនេះនាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកប៉ែនចន្ទាដែលជាអគ្គនាយកសមាគមសហព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុនិងបច្ចេកវិទ្យានៃកម្ពុជានិងជានាយកប្រតិបត្តិក្រុមហ៊ុនបងលុយដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញពីចំណាត់បញ្ហាចាសូមអញ្ជើញ Hello, hi. Thank you for having me here. My name is Chandrapen, CEO of Bongloi, but I'm also the chairman of Cambodian Association of Finance and Technology. And I will be presenting several challenges on behalf of the industry here for this reverse innovation challenge. Introduction. About Bongloi. Bongloi is a Southeast Asia-based fintech company focusing on our open API for card issuance and digital payment infrastructure. Our secure, flexible, and scalable open API platform enable businesses to acquire, issue cards, and we believe everyone should have access and be able to contribute to the digital economy in developing countries seamlessly. First challenge is connecting between payment gateway and accounting system. Businesses are still doing manual reconciliation between their payment portal and account system. The account system is not being updated in real time once a payment is made. Is there a way to automate this process? One of the widely used accounting system in Cambodia is QuickBook. So the idea for this challenge is to find a way between the acceptance of payments through the payment gateway and be able to automatically update the accounting software. So at the present time, it takes a long time and effort to do this manually, and there's a high percentage of key in mistakes and information loss. And also QuickBook, the software does not recognize or allow the upload of transaction records from the payment gateway dashboard. Expectation, create a linkage or a service that can synchronize data from the payment gateway dashboard to an accounting system like QuickBook or Xero or some other ones out there. Potential working areas, in the industry, we call it a webhook. Or you can also use a QuickBook API or any other accounting API. And then, of course, within our Bongloi, we do have our sandbox that allows you to play around and work with the integration between the payment and also with the accounting software. Challenge 2, user identification verification. Remote client onboarding is a crucial part in fintech development, particularly in financial inclusion. And an accurate eKYC plays a vital role to successfully implement it. How to ensure true identity through digital onboarding. Oh, sorry. Currently, full know your customer or KYC cannot be done remotely or without physical presence of the customer, as the institutions cannot guarantee the true identity of this customer. Hence, many financial institutions can only allow new digital onboard users to access limited features within the app, what we call it partial KYC. The lack of the database or system for identity verification makes this an industry and infrastructure issue. I believe some of the earlier speakers mentioned this as well. And there's no tool or technology yet in Cambodia to extract the data to do verification with the submitting files. Expectation, build an identity verification portal that can be integrated to financial apps to allow the financial institutions to be able to use. So potential working areas, data source from institutions, from the Credit Bureau, the Ministry of Interior, maybe implement some type of an AI technology to verify if the photo is actually accurate. And also have some type of an open API integration between the different ministries or technology service providers. Challenge 3, a donation hub for all sources of fund. As we've seen in the past week, vaccine donation has tremendously spurred up the need of digital payments. However, the need also indicates the fragmentation between various payment sources and methods that make the fund collection difficult.
Is there a portal to accept payments from all sources and do one-point settlement to the collector? So the detail of the problem statement would be have to open an account at different institutions to accept payments from various sources. A public figure has to publicize a list of accounts at different banks to accept the donations. Difficulty and complication in fund collections from various institutions, hard to track, especially while there are different owners to the donation accounts. So the expectation, build a synchronized portal or hub that able to receive payments, donation from various, if not all, existing financial institutions. Potential working areas would be Bakong or some type of a transfer or settlement portal. That's all of the challenges that we have here. So I guess now we're ready for any question and answer. Cha som ningខ្ញុំសូមអរគុណដល់លោកប៉ែនចំណានដែលបានធ្វើបទបង្ហាញពីចំណុចបញ្ហាខណៈនេះនាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានចម្ងល់ទាក់ទងនឹងការធ្វើបទបង្ហាញសូមលើកជាសំណួរដល់វិក្កាមរបស់យើង Good afternoon, Mr. Panchanda. I'm Kui Suong, the Startup Development Specialist. So in this session, I will be the moderator for the Q&A. So I would like to read the first question to you. So number one, as mentioned, you require to export payment transaction to account system to generate accounting report. May we know about your preferred system type? Is it web-based application or desktop application? So for this one, it doesn't really matter in a way. The idea is that somebody should create some type of a web service that would utilize the payments that the payment has been received, and then this particular service would connect to an accounting system, whether it's a desktop application or a web application that can update in real time. So the idea behind this is that if a customer pay somewhere, they will be able, the business will be able to get this information updated in real time. Okay, thank you. So I'll give you as an example, in a way, if you were to make an electricity or water payment. So if you go to an agent network, the information doesn't get updated until the next day. So the question is, would we be able to have a system to where if they pay their electricity bill or water bill, then the EDC or the water department can get that information right away in real time. Thank you very much for the answer. The second question is, what are the payment gateway system you are using right now? So Bongloi, we have our own payment gateway system. We developed it here in Cambodia. We have what we call an open API payment solution, payment gateway. You can go to bongloi.com and find out more information on that. And so we have our own payment gateway here. So I'm not quite sure what the question relates to, but for us, we have our own. But the idea behind this is that you can use any of the other companies here that may have other payment gateways. Thank you very much for the answer. The next question is it have to be QuickBook? I think it's related to the expectation. No, it's just that QuickBook is probably one of the widely used accounting system. So it could be other ones like I believe Xero is another accounting system, and so it could be either one that will be beneficial for the consumer. The idea is that if the person who developed this service can basically provide it as a service to other businesses, then they can definitely have a business from this solution. I see. Thank you very much. Question number 4, for user identification portal, what are the common acceptable documents? Well, I believe you still need your potential passport or your Khmer ID, but then I mean this is probably more to the regulator on what is acceptable, and so my push to this would be
more to the regulator, whether it's the MOI or MEF or anyone. We from the industry side, we just need to know what, if we were to onboard somebody through an eKYC, what are the documents do we need to be able to say that person, once we verify it, is the right person. Okay, thank you very much. The next question is, currently, what system does the company use for verifying customer identity? Does the company has its own API for payment? To verify customer identity, we do not have any method to do that. If you're talking about from an eKYC perspective, right now we have to do all physical KYC. Thank you very much. The last question, what are the essential payment gateway components? So the essential payment gateway component is one, it has to be secure. So I would recommend anyone that's using a payment gateway to make sure that they're PCI DSS compliant. That's a must. The other part is the open API or some type of an easy way to integrate. And if they do have plugins, that's also an added bonus. And then also being able to accept many different methods of payments from whether it's Visa, MasterCard, Union Pay, or local banks. So these are the things that I would recommend. Thank you very much, Mr. Chanda. I think this is the end of our Q&A session. So I would like to give the floor to Dr. Vidat to continue to the next session. Thank you. Thank you. ចា៎អរគុណចា៎សម្រាប់វិក្កាមបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោក Wasanta Pastan ដែលជាប្រធាននាយកដ្ឋានកិច្ចការស្រាវជ្រាវនិងអភិវឌ្ឍការិយាល័យអន្តរជាតិកម្ពុជាដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញពីចំណាត់បញ្ហា Now I am pleased to invite Mr. Wasanta Pastan, Head of Research and Development at CBC, to present the challenge. Please. Thank you. Good afternoon, everyone. I'm very pleased to be speaking to all of you on Reverse Pitch Day of the Reverse Innovation Program. So today I'll be presenting about two key challenges from Credit Bureau Cambodia's side. But before that, let me just quickly introduce briefly about CBC to you. So CBC, which stands for Credit Bureau Cambodia. So Credit Bureau Cambodia is the credit reporting institution in Cambodia. So if you've ever applied for a loan or if you have ever taken a loan, you will have a credit history. And so all the data and details of those credit history are maintained by CBC. So broadly, CBC is a financial information and data analytics company, and which has been operational since 2012. And we are regulated under the PROCAS on credit reporting from the National Bank of Cambodia. So currently we have around 167 member financial institutions. So CBC today is a key financial infrastructure in the country. And what we actually aspire to do is to enable frictionless data-driven decision-making in Cambodia. So here's just a very quick list of the solutions that we offer. I will not go into the details, but I'll just quickly summarize it. So a lot of solutions are what we provide to the financial institutions in Cambodia. So including the credit report for consumers and commercial entities, as well as the credit score. And we also provide a range of data analytics report and several like big data-based portfolio review and monitoring services as well. And if you're an individual, of course, you can come to CBC office as well as go to the branches of our partner financial institutions and always get a credit report. And recently, we also launched our mobile app just around 2 weeks back, and which allows you a range of solutions to access your financial health, including the credit report, credit score, and credit monitoring alerts. So now let me go to the first challenge, and as I mentioned earlier as well, like CBC is a financial infrastructure, and so a lot of our initiatives and a lot of the solutions that we try to develop are directly geared towards helping the sector, helping the industry at large, and how data can be used to enable more smooth and efficient operations for different businesses in the country.
So this brings me to the first challenge, which is on identity authentication and digital onboarding. So actually, when we look into the financial sector, I mean, that is one sector where identity verification of customers is very critical, very important at the time of customer onboarding, right? Additionally, not just financial institutions, like even if you look at telecom companies and insurance sector, among others, like I may have missed out some of the other sectors as well, where the verification and authentication of the ID of customers is very important. Of course, when we talk about identity, the government databases are important, right? So that's the first thing we think about, when we talk about ID verification. But in addition to government databases, and after that comes credit bureau data as well. Like if you look in many countries, credit bureau data forms a major data source in ID verification. So I mean, I can say this even in the case of Cambodia, because now, like, CBC has a lot of data about a lot of individuals. And what is most significant to note is these data they have reported from a range of financial institutions throughout the economy, and they have already gone through a certain level of KYC check. So this tends to be an important data source for ID verification. And CBC being an infrastructure, a key financial infrastructure in the economy, what we really aim to do is we aim to provide a financial infrastructure for performing industry-wide KYC. So this is the situational context, and let me just go to the problem overview very quickly. So now why is, we do have IDs in place, and, we do have certain data sources, but what is the problem, right? So there are two main problems. So one is, like, one same person could be using multiple forms of ID. So if I go to a bank A and use my one form of ID to open a loan account, and then go to another bank and use a different kind of ID, which could be like a national ID or birth certificate, so which is equally possible. And when this thing happens, it's not possible to relate, correlate the different IDs a person is using. So establishing unique identity of a person is a challenge. And the next one is, if you submit an ID document to any of the business, like a bank or telecom company, and to verify whether the document is actually authentic or not, to do a real-time verification, right? I mean, and whether the information in that ID document is valid, and whether the person actually bringing that ID is actually the person who is the original owner of that ID. This kind of verification is actually not very convenient to do. I believe there have been some pilot initiatives by certain institutions, but probably at a mass and also in a very convenient platform, it's not yet possible. So this is the main problem, right? And building on this problem, let me just go a bit deeper into, like, what are the implications of this problem. So one of the challenge that we face is, mainly access to credit. So, the credit histories of individuals are built on their identification documents and linked to the identities, right? So for example, let's imagine there is a very good borrower who always pays loans on time and who has a very good credit history, and who might turn out to be a very profitable customer for a potential lender. But even in such case of a very good lender, like if they're using different IDs in different institutions, then their credit histories also become distributed, right? So so that borrower may not be able to realize the full benefits of having a very good credit history. And again, like, the same thing with the lender. Like, even the lender will probably miss out because it may not be possible all the time to link the credit histories across multiple IDs. So this is one major challenge. And also, like, to talk further about customer onboarding. So whenever, like a bank or a telecom company probably, and other businesses are trying to either receive an ID document from a customer, and, how easy or difficult is it, to verify that the ID document is actually authentic, valid, and actually to verify and authenticate that the person bringing that ID is actually the original owner of that ID, right? So this kind of authentication is still quite challenging. And in the process of validating it, there will also be a lot of manual processes are involved, which kind of decreases the efficiency in onboarding a customer and makes the process a bit less smooth. And certainly, like, there has been a lot of progress, but I think certainly there is a lot of room for improvement to make the whole customer onboarding process much more efficient and smooth. So building on these two scenarios, what we can see is, like, there are also chances like some fraudulent activities can happen where one person is bringing another person's ID, and maybe sometimes they look similar, and maybe,
it's kind of difficult to establish, like whether the person bringing another person's ID is like not the authorized person. It's difficult to establish that, right? So I think these three are the key challenges. But of course, when you look in the larger economic and business activities, there are a few areas this can be related to. Like I think if we see in many countries, including Cambodia, like there's a lot of business-to-business credit relationships also happening. And I think if we can establish a very clear and unique ID, I think these things can be tracked better. And like for a lot of businesses, especially SMEs, who are looking for business-to-business credit, I think this can be very useful. And nowadays, also for employment verification, it's very common nowadays to do background reference checks for employment. And again, like, if you have a good record as well, and if it's distributed across multiple ID, it's very difficult for the employer or the company who's doing verification for you to gather all these positive details. So I think overall, if we can have a very reliable and comprehensive and integrated system, which can address these problems, of course, there can be a very high level of efficiency gains in the whole customer onboarding and authentication process. So then what is the solution, right? The solution is eKYC, which stands for Electronic Know Your Customer. So basically, eKYC is a solution that enables remote and paperless verification and authentication of the identity of an individual or a legal entity. So some of the features, when I think of eKYC solution, like some of the features that will be ideal to be in there, and especially in our context is, of course, it has to be an integrated software platform that is able to access multiple identity databases to verify the identity of a person. And also, it should also be able to apply rules and logic to verify, screen, authenticate unique identity of people using multiple forms of identity, right? So it has to be able to apply like intelligent rules and logic. So there's also different models that need to be applied here. And also, like moving a bit beyond the technical features, like like it should be feasible to be developed in the current economic and regulatory landscape in the country. And scalability is again very important. It should be scalable to cover multiple data sources and also multiple user bases. And since we're dealing with identity data, it's very sensitive, very confidential. So any solution that tries to address this issue has to ensure that it has a very high level of security, and also the data protection measures are taken very, very, very carefully. So this is the first set of challenge along with the expected solution on eKYC and identity authentication and customer onboarding. Now, let me move quickly to the second challenge, right? So again, now as a bureau, we of course, like, increasing the credit efficiency of credit markets is always, one of our primary focus. And whenever we think of solutions, we always think of, how we can provide innovative solutions to bring more efficiency, and smarter decision-making and risk management across the sector. So in thinking about this, like another area is, how we can enable like greater access to finance for those people who are underbanked and unbanked. So basically, if you're new to credit, or if you have if you just entered the credit market, but if you're still very new and you don't have much information, right? So basically, what's happening is, one of our key products that CBC has is a credit report and also a credit score. So so every time you apply for a loan, so basically the lenders will access your credit report, and increasingly a lot of lenders also access credit score whenever they're doing a credit risk assessment. So this report provides a lot of information about borrowers across all financial institutions. So, but the thing is, like, if you've never taken a loan before, and if you're applying for a loan for the first time, so there will be no credit history, and then it becomes so basically no credit report generated, right, and no credit score as well. So in this case, it becomes very difficult to assess your credit risk and credit worthiness. And also, another scenario could be you started taking loans, but you're still very new. So you only started recently. So there is very, very less information, which is often in our industry we call it like thin credit file. Then also it becomes very difficult. So in this case, what is possible, right? And is there anything that can be done to provide credit risk assessment data for them? So increasingly, there is, in the last 5 years, especially, there has been a growing trend to tap alternate data points that can be used, so which is beyond traditional credit report data, and that can be used to
to generate credit score and other kinds of credit reports, which can easily be used by lenders to do credit risk assessment of individuals. So yeah, I mean, just to elaborate on that, like there are certain groups of population who are more likely to be not having credit history, right? So for example, if you are a young individual like who only recently entered the age group where you are eligible to take credit for the first time, so naturally you will not be having any credit history before. And then you could be, for example, if you're not at the level of financial literacy earlier, that you were aware and able to access formal financial services. So I think in that case also, like, you would not have credit history because probably you might have been taking loans before, but maybe from informal money lenders. And then this is another scenario as well. And also, like, increasingly now, if you look at a lot of business owners, I think either they are not able to access loans, probably because they don't have the proper identity and due diligence documents, or maybe the loans were not so affordable to them. There could be so many things. I mean, it's just like I'm just trying to list out some only, and also, like, just to add one more example, and like, maybe like we can take the case of farmers. Maybe in their case also, like in a lot of cases also, it might be difficult for them to access, and maybe sometimes a lot of individuals could be accessing, like, their savings or like taking a loan from friends or family, and maybe no formal credit. So I think when we think about all these things, and when these people apply, when a person with no credit history or very limited credit history apply for loans, so it becomes very, very challenging, right? And so for the lender to do a proper assessment of your credit worthiness, it also becomes, it takes more effort. So I'm not saying that credit report and credit score are the only elements that a lender uses, but still, it forms a major set of information that any lender would use when doing your credit risk assessment. So now what can be done? What can be done to address this problem, right? Because if the lender doesn't have adequate information about your credit worthiness, then they naturally would have to spend more time, like trying to gather more evidence, more data, more information about you. And often it may result in, like, where you might need more collateral or more, maybe they also need somebody to be a guarantor. And there are cases, like the interest rates could be high. I mean, there could be multiple scenarios, right, from which may vary from lender to lender. But I'm just trying to make a very generic statement over here. So that's why it's become important, if we want to find an efficient way to enable access to finance to these kind of borrower groups, it's important that we tap the alternate data points, which kind of bridges the information asymmetry gaps between the lender and the borrower and enables greater access to finance for them at more affordable rates. Because if we look at these population segments as well, borrower segment also, they are, it's important to enable access to finance for them. So, and as I was mentioning earlier as well, this has resulted in several problems, right? So because the whole underwriting process, the process of a loan assessment or credit risk assessment for lenders becomes more inefficient because they have to spend more time. And of course, in a lot of cases, the loans could also be less affordable than if you had a credit history. But also one of the reasons, like, despite these challenges, one of the reasons we're talking about, alternate data and alternate credit scoring is because now with the advancements in digital technologies, there are new alternate data sources emerging, every other day, right? I mean, so with our increased activity in the digital world, and also like increased technological capacities, how we can tap more alternate data. And these data can be used to generate alternate score, which has proven to be very effective in many markets to do credit risk assessment. So just to look into some of the examples or potential sources of alternate data. So, maybe a person doesn't have a history of taking a loan from a formal institution, but maybe he or she may have a record of utility payments, like payment to electricity or payment to water supply, or even telecom payments like phone bills and other things. And I think in a lot of cases, like like the cash flow data or the records on the transaction payments a person has can also say a lot about their repayment behavior. And some of the expert companies, they've also gone to analyze call and SMS data, as well as smartphone and social media usage data. These are like the whole range of very broad range of alternate data points, which
which can be captured, modeled, and you can apply different algorithms through machine learning and develop an alternate credit score. And in general, like I think alternate credit score has proven to be very useful as well, like because it provides a very all-round perspective on creditworthiness of an individual, because you see like the data points are also very broad. And I think because we're tapping a lot of data points here, it also is very useful for fraud detection, because there's a lot of attributes about a person's behavior, that comes out through alternate data points and alternate credit scoring. And because these data points are generated on a more regular basis through a lot of activities an individual is engaged in, right? So it allows continuous monitoring and also moving forward, like what this can directly support a lot of lenders is on automated loan decisioning. So I think by now I focus on the problem, and also I think I've already touched on the expected solution as well, right? So the expected solution is using alternate data to come up with an alternate credit scoring. So, but in terms of the expected features, of course, it needs to be predictive enough it needs to be reliable enough to predict the likelihood of loan default of new to credit individuals who are also called like credit invisibles, right? And also like in any kind of solution that is directly tapping alternate data and generating score, we need to also make sure that the data sets captured are actually independent data than what the normal credit report is capturing, so that it can directly complement or supplement the traditional credit report data and traditional credit score. So, and again, like in any solution that we are looking for, because we're looking at a larger ecosystem all the time, right? So the solution also has to be scalable so that it can be adopted by a larger number of financial institutions in the country across the industry. And also in terms of integration with tapping multiple data points, it should be more flexible. And again, like, all these data are very, very sensitive because it's a lot of personal data. And so any solution that is proposed also needs to be very, very sensitive and making sure it's taken care of, data security and privacy. So I think these are the two solutions that these are the two challenges that I would like to bring forward from CBC. And I think with this, I think I've come to the end of my presentation. And at this point, I'd be very happy to take any questions that you may have. Thank you very much, Mr. Prasanta Pradhan, for your presentation about the challenge. Now I would like to invite the floor if you have any questions. So good afternoon, Mr. Prashatan Pradhan. So I am Kui Suong, a startup development specialist from the Joseph Center. So in the Q&A session, I will be the moderator. So I would like to read the first question for you coming from the live event. For the data source, CBC would help to contact the data source provider for Challenger, or where should I get the sandbox? Okay. So I think I'm not sure which challenge this is referring to, but I think in general, like I think, but maybe I can just answer in general, right? I mean, when we talk about what eKYC and alternate score, I think because often like there are different data sources, and I think from Bureau's perspective as well, like I think at this point we are quite open to exploring data partnerships. So I think if there is like a like a qualified proposal, I think this is something we can discuss as well on a collaborative model. But I think maybe we need to also review the options, the proposals. Thank you very much for the answer. The second question is, what kinds of data that CBC open to the public? Okay, so regarding this, I think there are several of our reports that are available to the public. Actually, if you go to our website, like on a quarterly basis, we publish the Consumer Credit Index, which show a lot of movements in the consumer credit in the market, right? So this is something that everybody can access, and from time to time, we also have certain publications which are available
But I think, but also like in addition to this, but a lot of our solutions, they're also very, like specifically, very confidential as well. So, I mean, any individual can access their credit report, but I mean, of course, then, only that individual can access. So, I mean, if you're a member, if an individual in the public, you can come to CBC office, or you can go to the branches of our authorized agents, and also like download the CBC app, and you can always access your credit report and credit score, and also monitor any changes in your credit history. But then this will be very specific to KYC check and verification of the identity that you are the right person. Yeah. Thank you very much. The third question, does CBC use any sort of deep learning based face verification? So actually, I think, yeah, I mean, I think we're always trying to enhance this kind of thing, right? So if you go to our, if you've ever used our mobile app, which was launched recently, so as a part of the KYC check, you need to scan your ID and also take a selfie, which actually detects that it's a live person. And before you can proceed with the registration, there is a matching between the selfie taken on the app and also the ID in the document, right? So, I mean, of course, there are certain rules and algorithms applied over there. And I think, like, I mean, and with any kind of like, I think all these processes are very learning driven, right? And I think along the way, we will always be like, feeding into new rules and new knowledge that we gather and enhance it as well. Thank you. I hope I can answer. Yeah. Yeah. Question number 4, regarding eKYC, how do CBC protect user data? Yeah, so I think maybe I wouldn't just say from eKYC perspective, but in general, like from credit reporting perspective, I think credit report is a very, very sensitive. Credit history data is very sensitive, and CBC takes very, very strong care of these things. And of course, we are always like governed by the Prakash on credit reporting, which also has very strict regulations. So I think there are regulatory frameworks which we comply to ensure that any kind of data we work in is very, very strongly protected and is fully compliant. I mean, there's a lot of data security measures that we take, but I can tell you, like, from a regulatory perspective, also, we have adopted the utmost security. Thank you very much for the answer. Question number 5, how CBC can manage credit portfolio at gray lender? For example, motor shop that offer loan to customer by just collecting ID card, pay slip without checking any record. How CBC can manage? Sorry, I'm just trying to understand this question. Okay. For example. So I'm not really sure about this question about managed credit portfolio at gray lender, for example, motor shop. So, but I'm not, okay, maybe I'll just try answering this in the sense like, because CBC has, so you see, like, as I mentioned in the beginning, there are around 167 member financial institutions of CBC. So, so the members are the ones who actually contribute data to CBC and also access data from CBC. So I think, if there is any entity that would like to, receive or access this credit report and score data from CBC, I think, and they are not yet a member, like, I think they can engage with us on how they can become a member and start contributing data and also accessing our data as well. Do you think that's what the question was about? I think so. Okay. Yeah. So the last question is, do you think that CBC can work with everybody regarding the credibility for farmer? Okay. Do Okay, I think this is a very specific question. But of course, I think I think again, like, it depends on what is the like specifics of the collaboration, and but I think in general, of course, we're always open to new collaborations and partnerships that can allow us to access more data and serve the Cambodian financial market better. So I think, of course, in general, we are open to discussions on partnerships and collaborations. But of course, then I think it again goes back to what are the specifics.
Thank you very much for your detailed and comprehensive answer, Mr. Prashant. So we have come to the end of for this Q&A session. So I would like to give the floor to Dr. Rilida to continue to the next session. Thank you. Thank you. Thank you. ចាមុននឹងវាគ្មិនបន្តធ្វើបទបង្ហាញពីចំណាត់បញ្ហានេះខ្ញុំសូមគោរពអនុញ្ញាតធ្វើការសម្រាប់ចំនួន5នាទីសិន Right now, 75% of small-scale farmers are concentrated in Asia, and our food and dietary habits rely heavily on them. However, the income from agriculture can be low and unstable, even though it is built by the hard work of the individual farmers. Agribuddy aims to innovate agriculture so that it becomes a more stable business and farmers will not have to work as hard as they do now to earn a living. In order to do that, we need to gather accurate information. We will do that by gathering farmers in the field and forming a community, then analyzing the enormous amount of data from satellites in order to get an accurate understanding of the conditions on site. This will allow us to see if there are any problems that need fixing. There are many problems associated with the agricultural business. Many farmers cannot afford fertilizer. Financial institutions do not like to give loans to farmers because of instabilities. Insurance companies cannot sell insurance to people who do not understand the concept of insurance. Manufacturers have a hard time explaining to farmers the correct way to use pesticides. Agricultural machine manufacturers often sell machinery that is over-spec to a farmer's particular needs. The buyers cannot stock enough raw ingredients, so many machines remain unused for long periods of time. In addition, buyers are constantly short on cash. Agribuddy can manage all these problems as a one-stop service. Farmers and partners with problems can share information and present solutions or collaboration methods through our app. The walls that exist between the industries and individuals will be removed. Unnecessary labor and mistakes will become a thing of the past. When everything runs smoothly, human labor can be replaced by machines, thus allowing farmers to semi-automate their work and process everything cash-free. As a result, farmers will be in a position similar to that of landowners, and they will not have to work as hard as they used to. We aim to change the world of agriculture and make everyone in the agricultural industry happy. One-stop agriculture solutions by Agribuddy. តើការិយាល័យអន្តរជាតិកម្ពុជាគឺជាអ្វីការិយាល័យអន្តរជាតិកម្ពុជាគឺជាក្រុមហ៊ុនឈានមុខគេក្នុងការផ្តល់នូវសេវាព័ត៌មានហិរញ្ញវត្ថុឧបករណ៍វិភាគទិន្នន័យនិងរបាយការណ៍អន្តរជាតិទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋនិងស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាការិយាល័យអន្តរជាតិកម្ពុជាហៅកាត់ថា CBC គឺជាស្ថាប័នដែលបានបង្កើតឡើងក្រោមកិច្ចសហការពីស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធរួមមានធនាគារជាតិនៃកម្ពុជាសាជីវកម្មហិរញ្ញវត្ថុអន្តរជាតិសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជាហើយទទួលបានអាជ្ញាប័ណ្ណពីធនាគារជាតិនៃកម្ពុជានិងបន្ទាប់មកធ្វើប្រតិបត្តិការជាផ្លូវការនៅថ្ងៃទី19ខែមីនាឆ្នាំ2012 CBC ជួយដល់ស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុទទួលបានព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការវិភាគនិងសម្រេចចិត្តព្រមទាំងកាត់បន្ថយចំណាយបង្កើនចំណូលនិងកាត់បន្ថយហានិភ័យដែលពាក់ព័ន្ធនឹងឥណទាន CBC ក៏ជួយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទូទៅឲ្យយល់ដឹងពីសុខភាពហិរញ្ញវត្ថុកម្រិតហានិភ័យដែលកំពុងប្រឈមអាចស្នើសុំការតម្រូវព័ត៌មានមិនត្រឹមត្រូវក្នុងរបាយការណ៍ឥណទាននិងទទួលបានការសម្រេចចិត្តផ្តល់ឥណទានពីស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុបានលឿនជាមួយអត្រាការប្រាក់សមរម្យការជួយដល់ស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុនិងប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការបញ្ជាបានបំណុលវ័នកគ្រប់គ្រងបាននូវរាល់ហានិភ័យឥណទាននិងយល់ដឹងយ៉ាងច្បាស់ពីទីផ្សារជាកត្តាចម្បងក្នុងការបង្កើតជីវភាពគ្រួសារពង្រីកចំណូលស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុនិងជាចលករយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចជាតិប្រកបដោយស្ថិរភាពការបង្កើតឡើងនៃ CBC ក៏បានជួយឲ្យប្រទេសកម្ពុជាទទួលបានចំណាត់ថ្នាក់កាន់តែប្រសើរឡើងនៅទូទាំងពិភពលោកស្ដីពីភាពងាយស្រួលក្នុងការទទួលបានឥណទាន CBC ជាក្រុមហ៊ុនឈានមុខគេនៅកម្ពុជាក្នុងការផ្តល់ទិន្នន័យសម្រាប់ធ្វើការសម្រេចចិត្ត
បទពិសោធន៍ឆ្នាំនេះជាបទពិសោធន៍មួយដែលយើងមិនដែលជួបប្រទះពីមុនមកប្រៀបដូចជាផ្កាឈូកដ៏ស្រស់ស្អាតដែលដុះចេញពីភក់កខ្វក់ដូច្នេះយើងត្រូវតែពុះពៀទៅមុខរហូតយើងអាចធ្វើបានបន្តឆ្ពោះទៅមុខឲ្យតម្លៃគ្នាមើលពិភពខាងក្រៅដើម្បីជំរុញទឹកចិត្តខ្លួនឯងចាប់ផ្ដើមធ្វើអ្វីដែលថ្មីអ្វីដែលប្លែកអ្វីដែលអស្ចារ្យនិងអ្វីដែលជំរុញឲ្យអ្នកប្រឹងប្រែងឲ្យអស់ពីសមត្ថភាពនៅពេលដែលយើងបដូរការរស់នៅក្នុងទម្លាប់ថ្មីយើងមិនចង់ធ្វើអ្វីដដែលនោះទេព្រោះយើងចង់បានអ្វីដែលប្រសើរដូច្នេះបន្តបង្កើតអ្វីដែលថ្មីបន្តជួយអ្នកដទៃដោយរក្សាទំនាក់ទំនងគ្នាបន្តលេងសប្បាយអ្វីៗក៏យើងអាចធ្វើបានដែរឲ្យតែយើងមិនបោះបង់ដល់ពេលដែលអ្នកត្រូវស្វែងរកទេពកោសល្យរបស់អ្នកហើយឆន្ទៈរបស់អ្នកនឹងឆ្លុះបញ្ចាំងហើយលើកទឹកចិត្តអ្នកដទៃឲ្យបញ្ចេញទេពកោសល្យរបស់ពួកគេដែរព្រោះរបបថ្មីនេះជាអ្វីដែលយើងមិនធ្លាប់ជួបប្រទះពីមុនមកដូចគ្នាតែយើងពិតជាអាចឆ្លងកាត់វាបានឥឡូវនេះវាពិតជាសំខាន់ណាស់សម្រាប់យើងក្នុងការបន្តរក្សាទំនាក់ទំនងជាមួយគ្នានិងជឿជាក់លើគ្នាដូច្នេះយើងត្រូវឆ្ពោះទៅមុខរួមគ្នា Smart ជីវិតរស់រវើកចា៎គណៈនេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោក Lisa Sama ដែលជា Chief Commercial Officer នៃក្រុមហ៊ុន Agribody ដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញពីដំណោះបញ្ហាNow, I am pleased to invite Mr. Nishant Sharma, Chief Commercial Officer from Agribody to present the challenge. Please. Thank you so much, Lydia. Right now, 75% of small-scale farmers are concentrated in Asia, and our food and dietary habits rely heavily on them. However, the income from agriculture can be low and unstable, even though it is built by the hard work of the individual farmers. Agribody aims to innovate agriculture so that it becomes a more stable business and farmers will not have to work as hard as they do now to earn a living. In order to do that, we need to gather accurate information. We will do that by gathering farmers in the field and forming a community, then analyzing the enormous amount of data from satellites in order to get an accurate understanding of the conditions on site. This will allow us to see if there are any problems that need fixing. There are many problems associated with the agricultural business. Many farmers cannot afford fertilizer. Financial institutions do not like to give loans to farmers because of instabilities. Insurance companies cannot sell insurance to people who do not understand the concept of insurance. Manufacturers have a hard time explaining to farmers the correct way to use pesticides. Agricultural machine manufacturers often sell machinery that is over-spec to a farmer's particular needs. The buyers cannot stock enough raw ingredients, so many machines remain unused for long periods of time. In addition, buyers are constantly short on cash. Agribody can manage all these problems as a one-stop service. Farmers and partners with problems can share information and present solutions or collaboration methods through our app. The walls that exist between the industries and individuals will be removed. Unnecessary labor and mistakes will become a thing of the past. When everything runs smoothly, human labor can be replaced by machines, thus allowing farmers to semi-automate their work and process everything cash-free. As a result, farmers will be in a position similar to that of landowners, and they will not have to work as hard as they used to. We aim to change the world of agriculture and make everyone in the agricultural industry happy. One-stop agriculture solutions by Agribody.
services, which includes agri-inputs, agronomic machineries, as well as weather insurances. We facilitate the working capital through transparent digital platforms towards farmers so they can afford the packages and learn technology gradually. Our vision down the line happens to be becoming the upcoming marketplace which connects the farmer directly to buyers across geographies. Also, we want to be an upcoming marketplace which connects all the suppliers to farmers directly across different geographies. So let me tell you a little bit about the problem statement which Agribuddy faces over here. Today's discussion, I would like to lay some light upon our major problem in the agricultural sector, which we pose as a challenge over here, is that, let me give you a heads up, that agricultural sector accounts for 35% of the GDP and employs the majority of the population, especially after the collapse of the garment industry recently due to COVID issues. There's a lot of dependency upon agriculture sector. So future asset-based financing schemes are majorly lacking in rural Cambodia. None of the banks or agricultural bodies want to give loan to a farmer or a person who's working in the agriculture industry. As a matter of fact, they're also not willing to extend that loan to any of the agri companies in this area because there is no future asset accountability of that farmer. So all firms run after providing loans to farmer only who has collateral. They want live collateral. But this, according to us and our experience, it doesn't add up the logic because a farmer collateral mostly does not match his collateral or the future crop values. Second problem statement continued to this one is banks and MFIs are hesitant to give loans to farmer without the collateral. Third, credit rating systems are lacking in rural Cambodia and especially their access to players like us. Thirdly, an electronic customer verification is lacking, especially when it goes to rural area where you have no idea how to verify or actually authenticate the farmer online. Now, potential working areas. What we believe a farmer's future crop is his asset, and it's a guarantee towards his loan. There holds a huge potential for MFI and agri-banks to partner with private agri companies and bodies, especially like us and other competitors in the market, to analyze that and take future expected income of a farmer into account instead of land collaterals to disburse loans. As we all believe from US and the credit issues and what happened with the mortgage policy in 2008, if you keep on sabotaging and your dependencies upon the land collateral, there could be a future possibility that it could turn into a big bubble where at the end, the bank or the MFI is just sitting up with land and no buyers in the market. So at this stage, the major potential area happens to be all the agri partners and the banks coming in and pitching it as and giving loans to farmer based on the future income. Second, we would love to see the potential area working on developing an integrated digital platform for digital onboarding of customers, especially for agricultural players like us. This can be a breakthrough to prevent fraud, especially in rural areas. Develop credit score and access to credit scoring data for every industry, agriculture especially for customers who are new to credit cycle and who have never taken loans in the past. Because as per our experience, what happens, the farmers who are new, they pose a lot of threat and there lacks data to verify them whether they should be onboarding our platform or not. Last but not least, agri-banks and credit bureaus and bodies in Cambodia need to private bodies like Agribuddy or other companies which are competitors to us to design a product to cater the bridge, the gap between what I'm trying to propose here. Now our expectations, what are the expectations on board we have here? It's like, as I mentioned before, our financial bodies and financial institutions in Cambodia should loan farmer based on their future assets, whereas stop loaning them on basis of only their collateral because the figures are not accurate. A credit scoring system for the underbanked and unbanked, especially in rural areas, and especially with bodies like CBC in place to partner with the private companies to come up with a product which actually serves the audience. Last but not the least, we would like to expect something with like an electronic KYC, which comes on board for identification and authentication for us and any private player in the market. So that's it from our side. Thank you for listening to Agribuddy and open all ears to you for your questions.
ចាសសូមអរគុណដល់លោក Nishan Sharma ដែលបានធ្វើបទបង្ហាញពីចំណុចបញ្ហា Thank you very much Mr. Nishan Sharma for your presentation about the challenge ខណៈនេះនាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានចម្ងល់ទាក់ទងនឹងការធ្វើបទបង្ហាញសូមលើកជាសំណួរដល់វិក្កាមរបស់យើង It's the Q&A session now. If your excellencies, ladies and gentlemen, have any questions related to the presentation, please do not hesitate to ask our presenter. Thank you. Good afternoon, Mr. Nishan Sharma. I'm Kui Suong, Startup Development Specialist. I'm the moderator for this Q&A session. So I would like to ask the first question that our team gathered from the live event. So the first question is, what is future asset-based finance? Can you explain? When I say a future asset-based finance, it's like, let me give you an example. For example, if I'm a farmer and if I am putting capital to, let's say, manufacture a crop called paddy. We all eat rice. If I'm manufacturing paddy, then after 4 months, a future asset is developed in form of my crop. So that asset is what we call as a future asset. Thank you very much. The second question is, from everybody point of view, does climate change have significant impact on future asset estimate? Yeah, so when it comes to a climatic change and whenever a climate change has to be taken into consideration, definitely future assets are in some kind of a substantial risk. And to mitigate these risks, there comes the local insurance bodies, which cover up the entire risk concerned with this future asset. Definitely, there's a lot of dependability on the weather, especially if you see what happened right now a few months ago because of the flood in Batamang. There was a major disaster when it comes to crops. But to protect that, there are many bodies which are giving out and rolling out weather-based insurances, as well as everybody are working with a government project from WICI who are going to come on board next year, June onwards, to mitigate this risk for us. Thank you very much for the answer. The next question is, what are the sources of data that you will use to calculate on future income of farmer? And are you sure your data is 100% correct? Any references? Sure. Well, first of all, what the source of data you use to calculate future income of farmers? Are you sure your data is 100% correct? Yes, but what happened? Like everybody started in 2016, and after working with a series of farmers, it is very easy to speculate the yield of a farmer. Let's say a paddy farmer roughly yield varies from 2.5 to 4 tons, and it's not going to change overnight, like absolutely completely. So yes, the source which we use is real-on, hands-on experience from the ground. And yes, we believe our sources are quite correct. Thank you very much. The next question is, do you have any intention to work with CBC for farmer credibility? Yes, we would love to explore the opportunity and we would love to join hands with CBC because they have a lot of database which actually could be very, very useful to us. And somehow if we can electronically connect to CBC, it could be the breaking edge for us. Thank you very much. Question number 5, how do you think credit score is important to farmer and Cambodian people? Now, a credit score, as you see, is kind of a number, a numeral, which is given to you based on your previous credit transactions. Now, a credit score is completely your identity for any entity which is pushing you loans. And it basically gives you the credibility to hold credit or to be awarded credit. So definitely credit score is very important to farmers because farmers are living in rural areas where they have lack of access to technology and lack of access to most of the things which we are experiencing in urban areas. So if the credit score is established for a farmer, it may be majorly impacting the entire credit cycle. Also, it will mitigate the risk for the financial body who's providing loans to that farmer. And as a Cambodian, it happens to be a very important factor. If every Cambodian has a credit score, it can be a very future convenience to any company which is getting on board and which is providing you finance or access to finance. For example, let's say if you, a person A, wants to go and buy a car and you have your credit score available, the loan process and every whole process couldn't be just seconds. Thank you very much for the answer. The next question is, how do you think KYC will be impact to Cambodian farmer? So KYC is the basic step of any kind of an initiation to a credit cycle.
And it is one of the most important factors. And for a Cambodian farmer, mostly when you go to rural area, what our experience says is they certainly lack sometimes the ID card or they're dependent on the address book. But now there's a methodology of KYC, which has already been evaluated those farmers and they are in the database. It can actually change a farmer's life by giving him a lot of access to credit he can actually achieve. So, yeah. I see. Okay, thank you very much for the answer. The next question, also the last question. Do you have any do you have your own credit scoring system for farmer in Cambodia? If yes, how do you score them? Well, honestly, we don't have an established credit scoring system, but we have an internal Agribuddy credit scoring system in which we score the farmer based on his performance with us. Let's say from the past 4 years, we have certain farmers who are continuously repeating their cycles from more than, let's say, 6 times. So that's how when a farmer takes credit through us, through some financial institution, which is our partner, and then if a farmer pays us back, then we give him a higher rating. And then we note the value of his crop sold to judge him in a much better way in his credit cycle. So we don't have a set up concrete credit scoring system, but we have an internal convention, which you can say, which rates the farmer based on his performance with us in past 4 years. Okay, thank you very much for your detailed and comprehensive answer. So this is the end of the Q&A session. I would love to give the floor to Dr. Vidita to continue to the next session. Thank you very much. ចាគណៈនេះមានខ្ញុំសូមអញ្ជើញ Mr. Massimiliano Berger ដែលជាប្រធានអភិវឌ្ឍអាជីវកម្មនៃធនាគារ Agate វិញដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញពីដំណើរការ Now I am pleased to invite Mr. Massimiliano Berger, Head of Business Development at Wing Specialized Bank, to present the challenge, please. Hello, can you hear me? Excellent. Wonderful. So thank you, everyone, ladies and gentlemen. My name is Maximiliano Berger. I am the Head of Business Development for Wing Specialized Bank. It is my utmost pleasure and privilege, of course, to be given the opportunity to present during this reverse pitch day. Okay. Just a quick overview on Wing Cambodia. So Wing is 100% owned by a royal group of companies, which is one of the largest conglomerates of Cambodia. Wing was founded 12 years ago in 2008 with the vision to use mobile financial services to drive financial inclusion and improve the lives of Cambodians. Today, actually, Wing is 600 employees strong and has around 10 million users who are serviced through a network, countrywide network of 8,000 agents with presence in every single district and commune. It is important to know that 80% of those agents, give or take, are also women. In 2019 alone, transaction volume in Wing network equal to approximately 90% of country GDP value. We work with over 500 corporate partners, including global leaders such as Visa, MasterCard, Alipay, and WeChat. That's in the payments processing spectrum. We also work with Western Union and MoneyGram International on the international remittance sector, and many other partners. So since the inception of Wing, Wing has pledged to improve the lives of those at the base of the pyramid by developing human-centered products and decrease the wide financial exclusion gap that exists today. Okay, so moving on. So without a doubt, nothing comes without its challenges, right? So that said, there are 3 key challenges which we have identified, we want to highlight. Those are, number 1, access to finance on the far left. In the middle, you have access to market.
Number 3 on the far right is access to technology. So under access to finance, the biggest challenge here is that we see today is formal access to financial capital for small business owners. Attaining financial capital with the aim of improving business operations for these small business owners obviously stems from a mix of challenges. Just to mention a few here today, and through our interaction with all these SMEs and the small business owners, there's been a known lack of credit and alternative credit scoring, which results in extremely elevated interest rates. And secondly, the communication between these SMEs, so the communication channel between these SMEs and financial institutions is quite broken, is what we've noticed. Moving on to the second pillar, access to market. As Cambodian consumers become more and more sophisticated, the demand for quality products grows, right? So, however, the biggest hurdles here are the fragmentation of the industry and the underdeveloped infrastructure nationwide. Big corporations and government alike should strive to facilitate market access to SMEs by improving upon these challenges. And lastly, under access to technology, the lack of literacy on the usage of new and existing technologies and platforms leads to somewhat of a mass confusion of all the different services that there are in the market. So the next logical step is to arm business owners and of course the citizens of Cambodia with the knowledge and capacity to utilize modern technology and innovations in the favor to improve their livelihoods. So the main obstacle here are a few, but just to highlight two of them is behavior change and again, the existence of multiple non-holistic apps or services which are in the market and generally do not cater to all the needs of the users. All right, so now let's move on to the problem statement. So as mentioned before, Wing serves thousands of small enterprises across Cambodia. We offer payment collection, payment services, payment processing, salary disbursement for these micro enterprises, amongst other solutions. However, through our interaction with these micro enterprises, which represent close to 98% of the businesses in Cambodia and contribute a whopping 70% of the employment in the kingdom, we've come to realize that financial literacy, which according to ADB stands at 17% as of last year, and proper business tools represent a big challenge today for these enterprises. So the lack of access to such tools means that SMEs and micro SMEs are running their businesses without proper financial records, and this in turn is depriving them of accessing better or even any financial services at all. All right, so with the previous presented facts in mind, our challenge statement for the startups here today. So we try to keep it very simple. So how can Wing promote financial literacy and aim to close the huge gap that exists today, and at the same time incentivize MSMEs to adopt and improve in the areas of book and money management? So the criteria and expectations are the solution must have some gamification aspect or component to it, making the learning easy and fun while promoting financial literacy. Secondly, and very important to highlight, is that it must be adapted to the local context. Otherwise, the usage and adoption will likely be very low. All right, so that was our first challenge. Now moving on to our second proposed challenge, which is around savings products. So since, again, the inception of Wing in 2008, we've been at the forefront of financial inclusion
in Cambodia, with special emphasis on mobile transfers and payments, mobile money. However, the adoption and the development of formal savings products, which are useful, continue to be a problem. According to an ADB report, there's a $22.5 billion gap between formal supply and the actual needs of Cambodians. In the same report, it was estimated that a potential impact of digital financial applications developed in a proper manner, considering factors such as human-centered design, may help bridge the gap to around $3 billion. That brings us to our problem statement. So here we want to know, how can Wing revolutionize and incentivize savings in a simple and easy to access manner? And the criteria for this challenge is to focus on simplicity and ease of use. So these two components are very important to us and for a product that it, again, creates adoption and is used. And we want to create a product that, you know, Cambodians are proud to use and obviously can help them with their livelihood. The solution can come in any form. We're looking for something that could be a new product or a revolutionary business model, or an enhancement of an existing savings product with that criteria. All right, thank you. That will be it for the presentation today. Thank you again to the organizers. And we really look forward to hearing and discovering those brilliant startups who can come up with revolutionary and, more importantly, meaningful solutions to the needs of all Cambodians. Thank you very much. ចាសូមអរគុណដល់លោក Marcy Malano-Berger ដែលបានធ្វើបទបង្ហាញពីចំណោមបញ្ហា Thank you very much Mr. Marcy Malano-Berger for your presentation about the challenge. ខណៈនេះនាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានចម្ងល់ទាក់ទងនឹងការធ្វើបទបង្ហាញសូមលើកជាសំណួរដល់វិក្កាមរបស់យើង And it's time for Q&A session now. If you have any question, please do not hesitate to ask our presenters. Thank you. Good afternoon, Mr. Max. I am Kui Suong, Startup Development Specialist at the Joe Startup Center. So for this session, I will be the moderator. Our OI team will be gathering questions from the live event and I'll be asking them to you. So the first question is, could you explain what bookkeeping is? Sure. So I think one of the presenters previously, Chanda Pen from Bongloy, was explaining what bookkeeping is. But bookkeeping essentially is a tool such as QuickBooks. That's bookkeeping, right? So it's for businesses to be able to log in their sales, track their sales, and essentially with this tool, they can develop and produce financial statements for the purpose of paying their taxes, for the purpose of applying for a loan, for example. So this is a very important tool for businesses to have, to be able to access the actual financial sector and to reduce the gap of financial exclusivity that exists today. Thank you very much for the answer. The next question regarding the financial literacy, are you referring to the saving money or the investment or both? So financial literacy, yeah, it's a broad term that is widely used today. But what we're referring to here is enabling those micro SMEs and small enterprise business owners to understand finance, essentially. So we want to focus in this case in saving, why savings is an important thing. And of course, we've come to realize that financial literacy is not easy to implement, right? So behavior change is hard to change, essentially, right? So the reason why we're looking for a solution around financial literacy that is gamified is that
a lot of the small business owners tend to learn in a visual manner, right? So financial literacy is pretty much education on why savings and other financial tools are important. Thank you very much. The third question is, what are the criteria to decide or judge whether it is a completely revolutionary business model? This is regarding to the challenge number 2. Thank you. Well, I actually, I want to leave that open to the startups. We're looking for something that will revolutionize, obviously, the market, but we also will look for business models that don't necessarily reinvent the wheel, right? If the startups are able to come up with a revolutionary model, at least our criteria will be that there's going to be wide adoption and usage, and it's going to improve the livelihoods of those people using it. So I think to us that is revolutionary. It doesn't mean it's reinventing the wheel. Thank you very much. The next question coming from the live event. How do you think bookkeeping is important, and does it require any regulation from the government? Yeah, so bookkeeping, in my opinion, is very important to run a business properly, right? So enable to reduce the gap of financial exclusion, right? So to have more financial inclusivity in the country, we need tools like this that are adopted and easy to use for the enterprises. The importance of these tools is that with this tool and having a record of the sales, inflow and outflow of the money that is generated by the business, then the businesses can actually apply for loans. It's one component, right? And through bookkeeping, they also have track of their sales, right? So it serves for the purpose of tax paying to the government. So there is compliance from these small businesses if they're using proper bookkeeping tools. As far as the government regulation, I cannot speak of any regulation that is around bookkeeping. Some guidelines, not necessarily any regulation, but there might be some guidelines as to what bookkeeping is for small enterprises. Thank you very much. I think there is no more question from the audience. So this is the end of the Q&A session. I would like to give the floor to Dr. Vidita to continue to the next session. Thank you very much. ចាអរគុណសម្រាប់កម្មវិធីបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញ Mr. Sin Chang Mu ដែលជាហេរញ្ញិកនៃសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងជានាយកប្រតិបត្តិធនាគារ PPC Bank ដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញពីចំណុចបញ្ហា Now I am pleased to invite Mr. Sin Chang Mu, Treasurer of Association of Banks in Cambodia and President of PPC Bank to present the challenge. Please. Hello, can you hear me? Okay. Hello, nice to meet you. Thank you for the introduction. And my name is Sin Chang Mu, and I am the president of the PPC Bank. It is my pleasure and an honor to have a chance to present my challenges from the PPC Bank at the reverse innovation, the programs. Today, my topic is actually much less technical and operational, which is a customer engagement. So why the customer engagement? We actually, in the marketing theories, there's beliefs that rather than selling the product and services directly to the customers, and sharing the memories works much fine. And the memories actually comes from the positive emotions and positive experiences of your users and the consumers. And those experiences becomes memories, and the memories will drive the relationships,
And those relationships eventually will drive business outcomes. And in the banking industry, we call it the engagement banking. By definition, it is a continuous interaction with the customers. So through these interactions, we could build a customer relationship and also the brand loyalties, and also we can increase customer satisfactions, and hopefully and eventually the engagement will bring up the NPS, which is Net Promoter Scores. It's an ultimate engagement indicators that they are measuring how much your customers is promoting your services and the products to your friends and the family members. So before we get into the challenges, and let's look around, where we are and who we are. And first, looking at the Cambodian banking industry, I can refer to the regular surveys we do on the banking consumer behaviors with the counter TNS. And from the survey results in the 2017, we found that almost 60% of the general public in Cambodia is still keep their the money and wealth in safe, a backyard, or in gold. So let's go up to the bank users. Bank users are also not very satisfied with their banks, and more than half are in the frustrated mind, mostly because strict guidelines and also the complicated documentations. And more than 1/4 is in indifferent mind, which means that they don't care which banks they use. Only 18% is in exclusive mind, and they are loyal to their current banks. And if you look at the PPC Bank from the same survey, we found perceptions from our customers. They perceived PPC Bank as one of the average commercial bank in Cambodia. We oftentimes referred as the medium-sized bank from Korea. We are average rated in brand awareness, and we sometimes had some praise on our nice and clean design. We are relatively well known in the digital focus services. And somehow our customers see PPC Bank as in feminine image. But in fact, if you look at our recent the Facebook the user statistics, is that 71.5% is in male users. If you look at the age groups, that we have 55% comes from 25 to 34, and 13% comes from the age group of 35 to 44. So we are relatively doing fine on our social media primary target, which is between 25 to 40. So now we come to the challenges, and my challenges come in two folds, and that happens to be the key drivers. The first is that the contents, and what are the best contents for bank, potential users, and current users to engage more with the PPC Bank. And second challenge is that UI UX. You are familiar with the UI UX, which is user interface and user experience. And what are the UI UX ideas to impress our users of the PPC Bank digital channels? I'll give you some of the pictures of what our current the contents that PPC Bank is using. So if you the hashtag PPC Bank at the Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, these are all the posts that you can find. Promoting the product and services. And then UI UX of PPC Bank channels.
I'm a bit more proud of this UI UX. On the left-hand side is our mobile banking app. In the center is the snapshot of our SmartBiz, which is the corporate internet banking solution runs in the web browsers. And the right-hand side is a PPC Bank webpage. And not only on the digital channels, that we try to make our customers engage more with our PPC Bank by providing them more friendly and convenient the business spaces. In the center is the picture of our Bang Trabai branch. On the right-hand side, there is a coffee shop called the Socials, which is the socially responsible the enterprises. They offer the beverages and snacks to our customers while they're waiting at the bank. And also we try to build our image on the fund bank and easy banking. On the left-hand side is the actual snapshot of our branches. You can find the huge teddy bears, bumblebees, and punchbacks, and the football, the table. On the right-hand side, we offer the free ice cream and the green apples to our customers. And on the center, it's me on the shoulder of the Santa, and I try to bring some fun on our most of the activities. And in fact, the day after tomorrow, we're going to announce one of the in-house contests, which is going to encourage our the users and the customers to vote by themselves to pick the winners. So, and finally, from the challenge, my expectation is first and foremost is out of the box thinking. I need something unconventional, and if I am seeking ideas from the banker's point of view, I have more than 500 the fine professionals. And second is I know how to Google, so rather than just copying ideas from the Google, and I need something the creative, and also something in Cambodian context. We can easily find some good examples and cases from the advanced countries, but I found that most of them doesn't work in Cambodia. And my target group is aged between 25 to 40 in upper middle income class. So please propose with ideas, examples with logics, and or from your own experiences. So before we move on to the Q&A, moderator, do we have a time for the video? Okay, so the first one is actually the short social media, the commercials, run by the small the social consumer finance group from Korea, and this is called the Cut, and they have a very unique term deposit products that even though we withdraw before the maturity, you still can have the interest they promised. So, which symbolizes that even if you cut, that you still come up with some, good foods. Could you play the second video, please? 시간 1분, OK팀 1분만 버티면 4강입니다. 위험한 위치에서 프리킥을 허용하고 말았는데요. 수비벽 싸움 치열한데요. 자, 왼발 슛! 역동작에서 오케이 펀칭! 세컨볼 그대로 슛! 막았어요. 수비 걷어내는데요. 주심 뻗었습니다. 아, 다시 한번 슛! 수비 맞고 얼굴로 막았어요. 다시 슛! 골포스트 맞고 또 얼굴로! 아, 이걸 놓치네요. 오른발 크로스! 자, 시즈스 킥! 오우! 안면 슈퍼 세이브! 찬스예요. 다시 한번 슛! 이번엔 크로스만 맞고 뒤통수! 자, 한번 접고 그대로 슛!
이번에 배를 맞습니다. 슛! 골! 찬스! 슛! 다 나갔나요? 감췄어요. 주심 휘슬을 흘립니다. 경기 끝났습니다. 오키 선수 오키 팀을 4강에 올려놓습니다. MVP는 나는 오키 선수죠. 대단합니다. 팀을 위해 온몸을 바쳤어요. 이 펀칭이 신호탄이었어요. 여기까진 손으로 막았는데요. 주심 얼굴에 제대로 맞았어요. 오키도 얼굴로 맞고요. 또 얼굴로 막죠. 얼굴 막 쓰네요. 이때부터가 고비였어요. 되게 아파 보입니다. 남자 생명을 걸고 막아냈어요. 마드리드에서 우리 형이 와도 오키는 못 들어요. 자, 여기서 또 한 번 위기. 앞뒤로 정말 고생합니다. 결국 들 것이 들어오네요. 오키 하얗게 불태웠어요. 마지막 순간까지 얼굴이 고생하네요. 오키 선수 든든합니다. So this is actually from the same company that what their message they try to deliver is that this company is protecting the bank users and their customers from the illegal the loan sharks. So I don't just present these videos as an excellent best example, but I just want to show you the levels of the out-of-box thinking and unconventionalities. Okay, thank you for the listening my presentation. Let's move on to question. If you have any questions, please. Yeah, so I'm going to look Sin Changmu, the matter about Thank you very much, Mr. Sin Changmu, for your presentation about the challenge. ขณะนี้យើងខ្ញុំសូមអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានចំណងទាក់ទងនឹងការធ្វើបទបង្ហាញសូមលើកជាសំណួរដល់វិក្កាមរបស់យើង And it's time for Q&A session now. If you have any question, please do not hesitate to ask our presenter. Thank you. Good afternoon, Mr. Shin Changmu. I am Kui Suong, the Startup Development Specialist from the Joseph Center. So I'll be the moderator for this Q&A session. So the first question that we gather from the Facebook Live is, how does PPCB Bank measure the success of a particular campaign? Well, actually, the first, depending on the channels that we are using, that if we choose the Facebook, then we have like a monthly the statistics, the report from the Facebook. So which is very thorough in terms of the analyze the people who access to the particular the postings and the time and age groups and the gender, and so I think that that's a good source of evaluations that we do measuring the success of our posting and also the campaign. Thank you very much for the answer. The second question, someone asked, who are your target market? Well, as I said, like I've been just keep repeating myself to the to the same questions, but actually we used to be a very wholesale bank, but we try to expand it into the lower sectors of the market, meaning that in business we are aiming at the MSMEs. And also we try to expand it into a retail market, especially on the retail side, that we are trying to target the people who have a job, and also the age group between 25 to 40. And and also we still largely depend on the offline channels. So which means that the presence of the physical branch is very important. So we have some sort of like limitations to expand our markets up to the rural areas. So mostly on the urban areas. Does that answer the question? Hopefully. Yes, I think so. So the next question is, how do you think NPS important in the banking system? Well, I think it's very important, especially it has a big implication in Cambodia. And I think you remember that the surveys that we do with the Kanta DNS, that many, I think
the reference points of the people who when they choose bank, the biggest is actually I'm not sure it's true or not, but it's a TV commercial. But the second is actually from your friends and your colleagues at your at your job. So I think that the reference by your family members or friends or your colleagues at work I think is more important than other countries. Thank you very much for the answer. The fourth question, someone asked, what are the digital channels you are referring to? Already we are deploying into? What are the digital channels that you are referring to in your slide presentation? Digital channels is actually we have two different types. One is the communication channel, and we usually depends on the social medias like Facebook, Facebook, the Instagram, and the YouTube, and also the LinkedIn. And also we have a business channels, like we have a mobile banking app and Smart Biz, and also we have using our web pages for the consultations and inquiries. So those are the three business channels, and the others are the communication channels with our customers. I see. Thank you very much. The next question is, the solution that you are talking about can be in the form of UI and UX only, or it has to be a complete platform, let's say mobile application platform? Well, I think that's it could be as small as like an improvement of our current channel, UI, UX, or if you can propose the completely new the user interface, your user experiences. One example that what we are working on, it has been on the market for a couple of years already, but we are in the middle of upgrading those services, which is called the mobile teller, which is a completely new channels that we provide the pad, iPad to the tellers, that they can bring those the pads to the customer site and then provide the same services as they are in the branch offices. So these are the new user interface, the models that you can propose, or even the UX. That some of the examples that I show you, that we even in not on the digital channels, but we have the coffee shop in the bank branches that actually gives a very new and the user experiences when they do banking at our branches. So it could be the many different ways. Thank you very much. So this is the last question about your last commercial video. What is your point of view regarding that? Well, I mean, honestly, well, it's not my personal taste, but actually it works, because that if you look up the YouTube, the last one actually creates, as far as I remember, more than 50 million views, so which means that it works. I see. So yes, I mean, when I think among those viewers, they might feel a bit offended, possible. It's still, I mean, I think that it still bring the more interest on these videos, right? So whether it's positive or negative, I'm not sure about the negative. The impression is good, but actually it works when it goes to the user the interest. Yeah. Thank you very much for the detailed and comprehensive answer. I think we have come to the end of the Q&A session. So I would like to thank you very much for your presentation and your answer. The next session, we'd like to give the floor to Dr. Rilida to continue to the next session. Thank you very much. ចាអរគុណមុននឹងបន្តនៅកម្មវិធីបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមការអនុញ្ញាតសម្រាប់កម្មវិធីសិន
តើអ្នកចង់ដោះស្រាយបញ្ហាជាក់ស្ដែងរបស់ស្ថាប័នធំៗដែរទេតើអ្នកជាអ្នកច្នៃប្រឌិតជាធុរកិច្ចថ្មីជាអ្នកដោះស្រាយបញ្ហាឬអ្នកជាអ្នកចូលចិត្តភាពប្រកួតប្រជែងបើសិនបើអ្នកជាម្នាក់នៅក្នុងចំណោមនោះកម្មវិធីនេះគឺសម្រាប់អ្នករាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបាននឹងកំពុងតែរៀបចំនៅសេចក្តីព្រាងក្របខ័ណ្ឌគោលនយោបាយអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គម Digital ក្នុងគោលដៅលើកស្ទួយសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមឲ្យចាប់យកនៅបច្ចេកវិទ្យា Digital ការកសាងនៅប្រព័ន្ធ Ecology ធុរកិច្ចថ្មីនិងជំរុញឲ្យមានការអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីបន្ថែមទៀតក្នុងន័យនេះបើយើងមើលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងឃើញថាការអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីក្លាយជានិន្នាការមួយថ្មីផងដែរដែលដោយសារធុរកិច្ចថ្មីគឺគាត់ប្រើប្រាស់នៅបច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍គឺជាស្នូលក្នុងការអភិវឌ្ឍនៅសេវាកម្មនិងផលិតផលរបស់ខ្លួនហើយធ្វើឲ្យប្រជាជនឬក៏អ្នកប្រើប្រាស់ហ្នឹងគាត់ងាយស្រួលក្នុងការប្រើមានភាពឆាប់រហ័សហើយនឹងផ្ដល់សុវត្ថិភាពផងដែរជាទូទៅការបង្កើតធុរកិច្ចថ្មីមួយគឺផ្ដើមចេញពីគំនិតផ្ទាល់ខ្លួនរបស់នវានុវត្តជនទៅមកវិញការបង្កើតធុរកិច្ចថ្មីតាមរយៈកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ច្រាស់គឺតម្រូវឲ្យក្រុមហ៊ុនធំៗជាអ្នកកំណត់បញ្ហាហើយឲ្យធុរកិច្ចថ្មីជាអ្នករកនវានុវត្តន៍ដោះស្រាយជំនួសការធ្វើបែបនេះនាំឲ្យការបង្កើតធុរកិច្ចថ្មីអាចឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការទីផ្សារនិងមានឱកាសលូតលាស់បានឆាប់រហ័សយើងមានបញ្ហាប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងមិនទាន់មានគឺអ្នកដូច្នេះអ្នកគឺជាជម្រើសក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាទាំងនេះ So how do we know that you are right match for us? You understand the digital technology and innovation, but even more importantly, you can use your own talent and creativity to boost solution for our challenges. អ្នកអាចចូលរួមជាក្រុមដែលមានសមាជិក1 2 ឬ 3 ឬច្រើនជាងនេះ យើងមានបញ្ហាប្រឈមដែលត្រូវការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍ដូច្នេះយើងត្រូវការអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមក្នុងថ្ងៃបទបង្ហាញបញ្ច្រាស់របស់យើងដើម្បីស្វែងយល់បន្ថែមអំពីបញ្ហាទាំងនោះអ្នកអាចជាផ្នែកមួយនៃដំណោះស្រាយ ចូលកម្មវិធីចុងក្រោយនាងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញឯកឧត្តមបណ្ឌិតតាំងមុនីដែលជានាយកប្រតិបត្តិនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីនេះចូលឡើងថ្លែងសន្ទរកថាបិទកម្មវិធីចាសសូមគោរពអញ្ជើញបាទសូមអរគុណបាទជាបឋមខ្ញុំសូមគោរពអាដាមបណ្ឌិតគង់ម៉ារីអនុរដ្ឋាភិការនៃក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិបាលមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោលោកបណ្ឌិតអិនចាន់នីប្រធានសមាគមធនាគារនៅកម្ពុជានិងជាប្រធាននាយកប្រតិបត្តិធនាគារអេស៊ីលីដាអាដាមបណ្ឌិតឈៀងវ៉ាន់មុននិននាយកប្រតិបត្តិនៃសហគ្រិនខ្មែរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីធុរជននវានុវត្តជនសិស្សនិស្សិតជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះកម្មវិធីបទបង្ហាញបញ្ច្រាស់រយៈពេលមួយជាតិនេះបានឈានដល់ទីបញ្ចប់ប្រកបដោយជោគជ័យនិងផ្លែផ្កាដ៏ល្អខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់អាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីធុរជននវានុវត្តជនទាំងអស់ដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះដើម្បីឆ្វេងយល់ពីបញ្ហាប្រឈមនានាដែលក្រុមហ៊ុនធំៗបាន
និងកំពុងជួបប្រទះដែលចាំបាច់ត្រូវការនវានុវត្តន៍និងបច្ចេកវិទ្យាជាដំណោះស្រាយជាកិត្តិយសដែលនឹងជាភាពជោគជ័យដ៏ធំធេងដែលកម្មវិធីថ្ងៃបទបង្ហាញបញ្ច្រាស់មានអ្នកចូលរួមទស្សនាចំនួន 4785 នាក់មានអ្នកចុច like ចំនួន 212 មានអ្នកចែករំលែកចំនួន 250 មានអ្នកចូលរួមផ្ដល់មតិចំនួន 106 និងទទួលបានសំណួរចំនួន 38 តាមរយៈការផ្សាយផ្ទាល់នៃកម្មវិធីក្នុងគេហទំព័រ Facebook របស់មជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតជោអាដាមលោកជំទាវលោករស្រីធុរជននិងនវានុវត្តជនខ្ញុំក៏សូមអរគុណផងដែរចំពោះស្ថាប័នដៃគូដែលបានចែករំលែកនិងធ្វើបទបង្ហាញអំពីបញ្ហាប្រឈមនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់ខ្លួនជូនទៅកាន់សាធារណជនរួមទាំងនវានុវត្តជនធុរជនក្រុមហ៊ុននិងសិស្សនិស្សិតខ្ញុំសូមធ្វើការសង្ខេបពីបញ្ហាទាំងអស់ដែលបានលើកឡើងដោយក្រុមហ៊ុនស្ថាប័នចំនួន 7 រួមមានដូចតទៅក្រុមហ៊ុន Smart Agita បានធ្វើបទបង្ហាញនៃបញ្ហាស្ដីអំពីការស្គាល់អតិថិជនរបស់អ្នកតាមរយៈ digital ដែលហៅកាត់ថា EKYC ជាការរំពឹងទុកក្រុមហ៊ុន Smart ចង់ឃើញមានការបង្កើតឬការលើកកម្ពស់ដំណើរការ EKYC តាមរយៈការដោះស្រាយបញ្ហាចុះឈ្មោះរបស់អតិថិជននៅតាមបណ្ដាហាងលក់រាយ SIM card របស់ Smart ឬការបង្កើតយន្តការដែលអាចជំរុញអតិថិជនរបស់ក្រុមហ៊ុន Smart ធ្វើការបញ្ជាក់និងធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពព័ត៌មានសាវតារបស់ពួកគេតែខ្លួនឯងគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ AMK បានធ្វើបទបង្ហាញនៃបញ្ហាស្ដីអំពីអត្តសញ្ញាណ Digital សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជារួមទាំងជាបុគ្គលនិងជាអង្គភាពជាការរំពឹងទុកគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ AMK ចង់ឃើញនិងទទួលបាននូវដំណោះស្រាយក្នុងការបង្កើតលេខសម្គាល់ Digital តែមួយគត់សម្រាប់បុគ្គលម្នាក់ឬអង្គភាពមួយដែលអាចភ្ជាប់ទៅកាន់សេវាហិរញ្ញវត្ថុការបើកគណនីអនឡាញការទូទាត់សាច់ប្រាក់និងការបង់វិក័យប័ត្រផ្សេងៗតែចុងក្រោយនឹងអាចជួយកាត់បន្ថយការបញ្ជាក់អះអាងអត្តសញ្ញាណ KYC របស់អតិថិជនតាមរយៈការជួបមុខគ្នាផ្ទាល់សមាគមសហព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុនិងបច្ចេកវិទ្យានៃកម្ពុជាដែលហៅកាត់ថា CAF បានធ្វើបទបង្ហាញនៃបញ្ហាស្ដីអំពីទំនាក់ទំនងរវាងប្រព័ន្ធទូទាត់និងប្រព័ន្ធគណនេយ្យការទទួលយកអតិថិជនតាមប្រព័ន្ធ Digital និងការអវត្តមាននៃប្រព័ន្ធកណ្ដាលឬថ្នាលសម្រាប់ការទទួលយកមូលនិធិជំនួយពីប្រភពផ្សេងៗជាការរំពឹងទុក CAF ចង់ឃើញមានការបង្កើតបណ្ដាញភ្ជាប់មួយដែលធ្វើសមកាលកម្មទិន្នន័យពីប្រព័ន្ធទូទាត់ទៅកាន់កម្មវិធីគណនេយ្យការបង្កើត portal មួយដែលអាចបញ្ជាក់អត្តសញ្ញាណនិងអាចធ្វើសមរណកម្មជាមួយកម្មវិធីហិរញ្ញវត្ថុនានានិងការបង្កើតប្រព័ន្ធកណ្ដាលឬថ្នាលមួយដែលអាចទទួលមូលនិធិជំនួយពីស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុនានាដែលមានស្រាប់ការចល័យឥណទានកម្ពុជាដែលហៅកាត់ថា CBC បានលើកបញ្ហាស្ដីអំពីការស្គាល់អតិថិជនរបស់ខ្លួនតាមប្រព័ន្ធអេឡិចត្រូនិកឬហៅកាត់ថា EKYC សម្រាប់ការបញ្ជាក់អះអាងអត្តសញ្ញាណអតិថិជននិងប្រព័ន្ធចុះឈ្មោះទទួលអតិថិជន Digital ហើយបញ្ហាប្រឈមមួយទៀតគឺការបង្កើតប្រព័ន្ធពិន្ទុឥណទានសម្រាប់អ្នកមិនមានគណនីធនាគារនិងមិនស្ថិតនៅក្នុងបណ្ដាញធនាគារជាការរំពឹងទុក CBC ចង់ទទួលបានដំណោះស្រាយមួយដែលធ្វើការបញ្ជាក់អះអាងអត្តសញ្ញាណរបស់បុគ្គលឬអង្គភាពណាមួយពីចម្ងាយឬដោយមិនចាំបាច់ប្រើប្រាស់ក្រដាសនិងចង់ឃើញមានការបង្កើតកម្មវិធីមួយដែលមានលទ្ធភាពផ្ដល់ពិន្ទុឥណទានអាចព្យាករណ៍លទ្ធភាពកម្ចីនិងអាចបង្កើតរបាយការណ៍ឥណទានបានផងដែរក្រុមហ៊ុន Agribody បានលើកឡើងពីបញ្ហាស្ដីអំពីកង្វះខាតនៃប្រព័ន្ធធ្វើចំណាត់ថ្នាក់ឥណទាននៅក្នុងវិស័យកសិកម្មរបស់ប្រទេសកម្ពុជានិងការកំណត់អត្តសញ្ញាណអតិថិជនតាមរយៈប្រព័ន្ធ EKYC សម្រាប់ការស្នើសុំកម្ចីហិរញ្ញវត្ថុផងដែរធនាគារឯកទេសវិញបានលើកឡើងពីបញ្ហាស្ដីអំពីការពង្រឹងសមត្ថភាពរបស់ micro SME និងបញ្ហាក្នុងការអភិវឌ្ឍផលិតផលសន្សំជាការរំពឹងទុកធនាគារឯកទេសវិញចង់ឃើញឲ្យមានការបង្កើតជាល្បែងហ្គេមអប់រំឬហៅថា gamification និងផ្ដល់ចំណេះដឹងអំពីការគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុសម្រាប់ micro SME និងការបង្កើតផលិតផលសន្សំមួយដែលមានលក្ខណៈទាក់ទាញនិងជំរុញលើកទឹកចិត្តអតិថិជនឲ្យទទួលយកនិងប្រើផលិតផលសន្សំនេះជាចុងក្រោយធនាគារ PPC Bank បានធ្វើបទបង្ហាញអំពីបញ្ហាប្រឈមក្នុងការជំរុញអ្នកប្រើប្រាស់ដែលជាអតិថិជនគោលដៅរបស់ PPC Bank ក្នុងការប្រស្រ័យទំនាក់ទំនងជាមួយ PPC Bank និងទាក់ទាញអតិថិជនរបស់ PPC Bank តាមរយៈមធ្យោបាយ Digital នានា
ជាការរំពឹងទុក PPC Bank ចង់ឃើញមានការអភិវឌ្ឍមាតិកាល្អៗដែលអាចឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ដែលជាអតិថិជនគោលដៅរបស់ PPC Bank អាចប្រស្រ័យទាក់ទងជាមួយនឹង PPC Bank និងគំនិតច្នៃប្រឌិតក្នុងការរចនា UI UX ដែលអាចធ្វើឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ឬអ្នកទស្សនាតាមមធ្យោបាយ Digital ចាប់អារម្មណ៍និងចូលចិត្តស្របតាមការធ្វើបទបង្ហាញអំពីបញ្ហាប្រឈមទាំងអស់រួចមកយើងសង្កេតឃើញថាបញ្ហាប្រឈមដែលបានលើកឡើងច្រើនជាងគេគឺបញ្ហាប្រឈមពាក់ព័ន្ធនឹង eKYC នៅក្នុងបរិបទសេដ្ឋកិច្ច Digital និងនិន្នាការនៃការប្រើបច្ចេកវិទ្យាហិរញ្ញវត្ថុដើម្បីបង្កើនលទ្ធផលឬផ្ដល់សេវាកម្មជូនអតិថិជនដែលមានលក្ខណៈនវានុវត្តន៍ eKYC ពិតជាដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនៅដំណើរការទទួលបានអតិថិជនតាមរយៈការកាត់បន្ថយឬការលុបបំបាត់ចោលទាំងស្រុងនៅនីតិវិធីនិងការរក្សាទុកទិន្នន័យដែលប្រើក្រដាសស្នាមការធ្វើបែបនេះនឹងអាចជួយកាត់បន្ថយការចំណាយថវិកានិងពេលវេលាលើការបញ្ជាក់អាងទៅលើអត្តសញ្ញាណអតិថិជននិងជួយពង្រីកវិសាលភាពផលិតផលឬសេវាកម្មឲ្យបានកាន់តែទូលំទូលាយទៅកាន់ក្រុមគោលដៅអតិថិជនគ្រប់ប្រភេទជាងនេះទៅទៀតកាលពីថ្ងៃទី14ខែធ្នូឆ្នាំ2020ខ្ញុំបានជួបប្រជុំជាមួយតំណាងធនាគារជាតិនៃកម្ពុជាដើម្បីពិភាក្សាពីលទ្ធភាពនៃការប្រើប្រាស់ទិន្នន័យអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណក្នុងការរៀបចំបង្កើតប្រព័ន្ធ eKYC សម្រាប់ប្រព័ន្ធបកគោផងដែរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីធុរជននវានុវត្តជនខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាអ្វីបតែកម្មវិធីថ្ងៃបတ်បង្ហាញបញ្ចាស់នេះបានបញ្ចប់ដោយជោគជ័យក៏ពិតមែនប៉ុន្តែនេះគ្រាន់តែជាជំហានចាប់ផ្ដើមដំបូងប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ចាស់ខ្ញុំសូមជំរុញនិងលើកទឹកចិត្តឲ្យនវានុវត្តជនធុរជនសិស្សនិស្សិតនិងក្រុមហ៊ុនទាំងអស់ដែលចាប់អារម្មណ៍និងមានគុណវុឌ្ឍិក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាណាមួយក្នុងចំណោមបញ្ហាដែលបានលើកឡើងទាំងនោះដោយប្រើប្រាស់នៅសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនអាចដាក់ពាក្យស្នើសុំចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ចាស់ដែលនឹងចាប់ផ្ដើមបើកទទួលពាក្យចាប់ពីពេលវេលានេះតទៅរហូតដល់ថ្ងៃទី15ខែមករាឆ្នាំ2021តាមរយៈកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ចាស់នេះនវានុវត្តជនធុរជនសិស្សនិស្សិតនិងក្រុមហ៊ុនដែលត្រូវបានជ្រើសរើសឲ្យចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនេះនឹងទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនរួមមានបូរេមូលនិធិបណ្ដុះអាជីវកម្មការណែនាំផ្នែកបច្ចេកទេសប្រព័ន្ធធ្វើតេស្តការទូទាត់បែប Digital កន្លែងធ្វើការរួមគ្នាឱកាសទទួលបានការគាំទ្រពីដៃគូនានានិងការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យា Cloud ដោយមិនគិតថ្លៃសម្រាប់អ្នកចូលរួមដែលឆ្លងដល់ដំណាក់កាលចុងក្រោយហើយទទួលបានជ័យលាភីនិងទទួលបានទឹកប្រាក់ចំនួន40លានរៀលសម្រាប់ជ័យលាភីលេខ1 30លានរៀលសម្រាប់ជ័យលាភីលេខ2និង20លានរៀលសម្រាប់ជ័យលាភីលេខ3ដើម្បីសម្រេចបាននូវការស្វែងរកដំណោះស្រាយបែបនវានុវត្តន៍និងបច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់នវានុវត្តជនធុរជនសិស្សនិស្សិតនិងក្រុមហ៊ុនដែលនឹងត្រូវជ្រើសរើសឲ្យចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ចាស់នេះពិតជាត្រូវការគាំទ្រទាំងផ្នែកបច្ចេកទេសការណែនាំនិងការដកដង្ហើមបន្ថែមពីស្ថាប័នដៃគូពាក់ព័ន្ធជាពិសេសពីអ្នកណែនាំដើម្បីអាចបំលែងគំនិតបែបនវានុវត្តន៍ទៅជាការអភិវឌ្ឍសេវាជាការបញ្ជាក់គំនិត proof of concept ឬផលិតផលអបបរមា minimum viable product នៃដំណោះស្រាយរបស់ពួកគេតាមរយៈកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ចាស់នេះយើងនឹងឃើញនៅអន្តរទំនាក់ទំនងយ៉ាងសកម្មរវាងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធនានាក្នុងវិស័យធុរកិច្ចថ្មីដែលនេះនឹងចូលរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការបង្កើតនូវភាពរស់រវើកនៃប្រព័ន្ធ ecology ធុរកិច្ចនៅកម្ពុជាអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីធុរជននវានុវត្តន៍ជនមុននឹងបញ្ចប់ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតដល់ស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធទាំង25ដែលរួមមានអ្នករៀបចំកម្មវិធីអ្នកសហការរៀបចំកម្មវិធីអ្នកឧបត្ថម្ភដៃគូសហការអ្នកគាំទ្រនិងដៃគូផ្សព្វផ្សាយដែលបានសហការនិងខិតខំជួយគាំទ្រមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដែលចូលដើម្បីអាចដំណើរការកម្មវិធីថ្ងៃបတ်បង្ហាញបញ្ចាស់នេះក៏ដូចជាកម្មវិធីនវានុវត្តន៍បញ្ចាស់ជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមជូនពរគណៈអធិបតីអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីធុរជននិងនវានុវត្តជនសិស្សនិស្សិតទាំងអស់ឲ្យជួបតែប្រទះនៅពុទ្ធពរទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយខ្ញុំសូមប្រកាសមិត្តកម្មវិធីថ្ងៃបတ်បង្ហាញបញ្ច្រាស់នេះជាស្ថាពរនិងបើកទទួលពាក្យពីធុរជននិងនវានុវត្តជនដើម្បីចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនវានុវត្តបញ្ច្រាស់ចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅសូមអរគុណ